ya tale ni ngoni turanga o Yesu Kristo o sakinda baka chukuna kena befu pale baka yandundua ene kabi binaka ni sini kwa sianga tale ni ndona yadha na yadha nga kwa kai chukuna thaka na kena wasieva na tigine tini karua sianga tale ni ndona yadha soli mailo malangi yadha ke rukui vure ra merao kina nata merao te kina nata mata nambula se kwa na yadha Yesu Kristo kwa sakinda baka chuku kina na loma ni nondo to ya vusa maivira kena na veli utaki na vei turanga ni matangali kirna kena kata mata ene kabi binaka ni sini kwa leni mata vuvale todoko au sabe kinda baki bagararang batsugo ene kabi binaka ni sini kuwa ena yadha tale ni ngoni turango Yesu Kristo ene kabi ni ko vekinda baki tsugo na loma ni nondo to itigutugo ene kabi binaka ni sini kuwa na vei tadini na leni songo lotu ene kabi binaka ni sini kuwa vei tadini ene kabi binaka ni sini ko sakinda baka no mnimbula ena yadha tale ni ngoni turango Yesu Kristo irene kena vei lutaki loma ni vei songo lotu au sabe kinda baki tsugo kina ene kabi binaka ni sini kuwa ena ndombulu wale ngana yadha konda mai sole buta tsugo na loma ni tolu na mbongi sao sekava tsugo ni mbongi ni kuwa kasai woti tali tsugo ngani mbongi ene kabi binaka ni singa ndai kinda baka saru tsugo na nomu ni mbula kede baka yandundua na santambe roti kono loma ni rarango ene kabi ni singa ndai ena yadha ni ngoni turango Yesu Kristo keba kao ngole mai verata usakinda baka na nomu mbula ena yadha tale ni ngoni turango Yesu Kristo kiongole mai ndao samu au sakinda baka telangana no mumbula ene kabi binaka ni singende sene saiviti dapa ongole mai kina sio sureti tu mandanga mai o tiko raone kabi ni kuwa usa kinda baka telangana no mumbula ena yadha tale ni ngone turango Yesu Kristo ene kabi ni singende usabe kinda baki baka raramba sartigo vekenda ena ekabi binaka ni singini ko kanda sapa kambauta ni sapa itale bitsugo na kalo ena lomni vida na mbongi nda sapa kananda kuya saika oti tsugo ni mbongi ngo nawe kangu ko yake sembera tsugo ni dhakaba ndona paka tulewa amana matani mbongi karoni mbongi katolu ni mbongi ni kuwa saika oti ni mbongi ni mataka sana senga ningai rongo talike ndona rorongo ni mataka sana senga tale ningai wanga na loma ni rarango ndona dhina ko ya ni setavali tsugo na kalo ena loma ni nondo to yebusa baka turanga dhabu kala roma inawe kangu ena kabini kuwa bekianda na sati ko rawa ena kabini ko tobele mo baka bini binaka taka na kalo baka mbauta ni kalo sabe baka yara tagi tsugo mena kabini kuwa mulete katsugo ni bolo tambu na choni na kena wase ono tigine pasanga bulu kaba sanga ni ndona tamata ela rao mai beya baka boke baka yara tagi ko mai kota mangu ko yana no mutiko na kabini kuwa oiko sanga ni baka buna no mutiko rawa na kalo baka buna no mutiko rawa ene kabi binaka ni sigini ko kwa baka yara taka mena no mumbula malete ni sakila tsiko ko na dhabo iko sala ngodruma na ndende dhabo na lenga dhabo sandonu maka tsiko no mumbula baka iyo madhabu kala mene kawoti ni mbongingo ona mai sotavi ene kabi binaka ni sigende ndai ninda sembera tsiko ni saraba isona meke baka yalo ene kabi binaka ni ko keba kanga itiko na no mumeke baka yalo ene kabi ni ko lako mene sangu imawi nini watingana sere mai vertona lipa ene kabi ni ko anda sana tega bu sarabatiko esona meke baka yalo ene kabi binaka ni ko ndambe tsiko na yalo enana maki baka rota ka tsiko na ngele ni lo mu vuana kalo ene kabi binaka ni ko sona suretir to sartiko na lipai ena bukuni ndona sere ni baka binaka ne kabi ni ko ni wati tiko na sere do duru sartiko mai na evangelist suba ene kabi ni ko tarab sartiko mai na lawaki Sunday school combine tarab sartiko mai na lawaki na matangalio na bunga ene kabini kuwa tarab sarchu kumena verata tarab sarchu kumena evangelist lawaki yana mateni lima na meke baka yalo ene kabibi nakani kuwa lang sarabi kende ndona sere ene kabibi nakani singini kuwa Turanga
Vaka bini bina katakat suka na lolo mani kalo ne kabi bina kani sugi ni kuwa ni rto dur suka mai na evangelist suba ne kabi bina kani kuwa. Vaka bini bina katakat suka na lolo mani kalo ni rani beta levi na lolo mako kai suka tevi tana same ono sangu bulu katolu. Na tikine tolu ni sabina kana nomu ni lolo ma kadhana mbula ya ne kabi bina kani kuwa. Ni wotsi tiko ngango ndo vaka rosar cuma na lawa ki Sunday School Combine.
Totoka na itugutugur to mai tukuna chikuna thorbo kena ngwane lewa na wekangu na buno ikontambe chiku kina ngori nirto dhuru chiku mai na lawa ki Sunday school ni dhaba na mbula na bura bura enda na duitau dha na buana ene ka bibina kani singi ni kuwa. Pinakanto talaman tanon tatubo ka sa virtu na lawaki Sunday School Combine
Tabaka binibinaka ver na luvianda ni rani ramai serta katsukona kalo ene kabe binaka ni kuwa. To dur sar tsukuma ngoi lawaki ene kabe ni kuwa ni otsikanto tarap sar tsukuma na verata. Tarap sar tsukuma na evangelist lawaki bagaki na bekemdo mena sinu. Ene kabe binaka ni kuwa. Ini keluar domar-domar Israeli malam tak perlu Ini berkambulan Dua kelemburan Dengan rali Ini nakal Kerong tevita Ena walu Ena lukunda Kalau ngemekes Kalau ngesek Teman-teman tapaka soso virtu na lawaki na kabini kuwa toto kana itugutukur tumai tukuna tsiko bekenda au na serre au na meke me baka itebita baka dabi ko ne kabe binaka ni signi ko iko serre tiko iko baka bine binaka tiko iko maro taka tsiko na kalo ene kabe binaka ni signi kuwa kai tiko tebita nandau ni same me baka bine binaka be choba na kake denga e vengurawa ndo ye be choba na baka bine binaka ko ene kabe binaka ni signi kuwa ni wadi tiko nga ngor to mai ferata
ndo makapakaro chukuma ni evangelist lawaki tarapasar chukuma ina sinu na imateni wasiwasi ni imeke baka yalo bikenda ene kabibi nakanishigi ni kuwa
Yuna kabikenda na warongoti ko na kabinisi nga binakan ko. Dala kawi atu ko na bikenda na kawi binakan din. Nung gusto mo nga na kawi binakan ko. O sa saramati ko na rereni ko binakan ko lawak na kawi binakan din dai. Dala kana kena rere totokan kay matalaw na ninda saramati ko na tubag ni vale na kena tubag baka binaka baka mataw na kabinisi nga binakan ko. Kaya ke baka ndo na koro biasa kita kana kawi binakan din dai. Usa sa kita kilo kimandanga na kabinisi nga binakan ko. Sin malala na koro na bay ko la ko mekina. Sin na bay ko do dabu tu mekina na kabinisi nga binakan din dai. Obya tu kuno bekenda na kawi binakan ko kendo na koro. Mo tale baka lew mai se mo siko baka lew mai. Ko sarangan na koro na mai ndambe tiko kina na kawi binakan ko. Ko ya bekenda na bio kanin ta baka rongot ko na singa ni ko. Kendo na koro mo lewu na ngauna mo mai tale bilawa kinga na kabinisi nga binakan ko. Taligu. Awa. Rongo au baka madala takatigo birongo. Iyo ngon au baka madala takatigo biro kendo na koro mera mai taleba se mera mai butuka ko saranga na koro. Reda manang au go mai tu saranga go lawaki. Lawaki. Iyo. Reda madana tadi go reda na rere ni bonong kena rere binaka. Bala. Si, dona bono ko to chime gondo tarana kor. Koro mo gori. Onrano. Rano. Rano. Kango retu lo mani bonua. Seti. O kango etu ngai batini ngon sala le wera. O tombali ngoni sala bon tombasi. Gore le Laki tombali. ka ngoni sala. Dona kaika na te yang gona na kakele. Gelem bula boy. Ronga. Gore le tombali tali ngon sala le buloma. Seti. Boy na kena wai lebu ha. Makari binaka tu. Sili binaka tu. O sombu binaka no mata le vale. Senga. Rosingi mantua. Tadi gu. Asa sanin tu mumunro. Iyo orang tadi gu. Au ba madala takati gu biko ya. Ronga. Iya, mai. Kendo na koromo mai butu ka osma mai butu ka saranga na korongo lawaki. Lawaki. Rosa mindur tu kinongo. Iseli. Rombore le tu na kena rere binaka na kena rere totoka. Iya tama kau ya? Kango tu kunin rano tu lo mani Rano. Lo mani bikau. Tama tu tak apa kamu? Ketondo te gelem bula. Rosambole sumai talira? Talera. Hah? Opo Rosambole ko sumai talira? lo tu na kena nuku. Black sand. Iyo ora. Iko kilaba bena. Karena Set. o tilawa ke o kile talira tu bena. Senga. Awas beroci. Senga. Dolphin orto ke malang ke le tunga meka orto li sar dolphin sar. Senga ndo na kay wala Hotel mo lah. pasike. Singin do nomor hotel. Ro mumantua. Iko vi kaulo mi takia. Oi bibi. Black sen kay kaci-kaci. Lawaki la lawaki ngo. Konto menduru sar tu ngalo mo korot. Awa sarong le usara na mundo vital Ayo, au baka madala taka cibero na tadi ngo. Kendo na koro, mondo me butu ka bawa soma sikoba. Ola waki koro kwasaranga na bono tondur tu kila. Lakai talira. Dosa Sanga tu butu nurto ka hotel. tungo, butu ka tungo. Kango tuni natali ramai, ko tukina na nukulolo a. Oh, senga ireda, ronga. Kango onrano. Iyo, Awa, ronga. mai tadi ngo. Koro sama sama di biasa kita kami ngori. Reda na korongo. Kona katuguno tadi ngo, kona katuguno ko ke bakando bina kata mundo reda na kor bina mundo bedrum na kor irango. Ibi. Dola kan ibi kito inriti na ratu tikina. Iyo kito rani. Kango risi lo retal sungelo ma, sin lo ritu lo ma. Oh, kando sini ba mo to ka kene ngor itu lewato kis. Kona vi kor ke de gor saru ya wasaranga. Kango bola katungang go korbo. Bola katungang gor na wabulu gor na tovi. Singin do nomor bikin itu kira dolphin. Bau mantua, mantua tu. Oi tadi go. Duri mata vavina kan tu raiso biani to na vesumo na vina kan tu dakabatiko. Senga au baka madala juga biro tu na tadi go. Iyo. Au baka madala taka juga biro tu. Ke dona koro merto me butu ka sikova. Iyo. Na talira ko saranga to butu ka Santina. tuko. Iyo. Oi, Bora na kena rebinaka. Totoka. baka mi ulu tanga tuni talano ni kuha na sisibi koro. Iyo ya Santina. tadi go. Iyo. Iyo, itu talaga na koro kau tati kumingo. Amba di koro ta talori tadi go. To na koro ko timungo do biraki manta. Iyo. Kira na korongo. Korongo mo ba madal taga bikem do. Koro ta Kena tadi no go. ni sala mantanga. Iyo. Kola. Kola. Kena ko ni sala kola. Ando na koro. Koro talengan ko. Iyo. Senga kina na ya luma. Senga talenga kina na tangi. To dona koro. Kaya kaya baka madal takana rei ni korongo. Iyo. O ko sawu ku sabu tu me baka do nango de alewa. Me sabu ka roli tale bona wati. To. Kila na tani Korea. Iyo ba madala taka manda Jerusalem ibo. Jerusalem ibu. Jerusalem ibo. Ko ya turanga kene maramba. Dambe ti ko na bongi ni siga bidaka di kuwa. Kay baka madala taka ti ko na ibola tambo Solomoni. Na ken na daw buna na ken wa setol na tikinen dua. Isadu ibanga una nakakedenga. Kasandu ibaka singa nakasada kay rukilo malangi. Sebia tukuna tiko na ibola tambu. Ni bura-bura ndaru tiko kinagaho. E baka idaba-daba tiko.
ena bogi ni siga binaka ni kuwa. Derai rayon tabe tiko na bogi ni kuwa. Iko bakanana nutaka tiko mbeka. Ni sana mutiko tiko tunda tiko mbeka lawaki. Sia ontawa samu ena bogi ni kuwa. Na wakangu dona singa. Ena zabo ontawa samu. Ena zabo viti. Ena bogi ni siga binaka ni kuwa. Kai tiko na ibala tambu. Iperiu na kena wase tini katolu. Tikina tini kaba. Ni sasanga na nonda koraike. Menta na mai tiko bakan dua kina. Enta saba kasagaranga endua. Emuri tiko mai. Koya rabeo kani na bongo ni siga bilani kuwa. Men duana banua. Men dambe dai kira na namu bakana nanu. Bakana nanu takangana Jerusalemi bo. Bakara utaka tiko na kalo membele tiko batike yau. Ena bongo ni siga bilani kuwa. kapag kami binakatakan na kalone kami ni kuan din na tigo na itugu-tugu may berto na thorbo kinangon lewa do na singo sana thabo ng bulay ng tele ni bura-bura nawe kangu na bunoy kon dambe tsugu kine na kami ni kuan do na singa ng bio lawaki do na singa sana mbio andao samu
ndona singa sanambio verata vena bono iko sa na nama gitsiko kina ni thabo na mbula enandele ni buro buro ngo ndona bonua sa pagaro taka tsiko na kalo ka tiko ni bola tamu na Filipina kena wasi tolu na tigine rosonga bulu enda sa leo ni koro mai lo malangi ko ikianda enda sa waraga mai kina no nonde pagambula na turanga ko Jisu ene kabibina kani singi ni kuwa ni wati tiko ngangondo babaro tsiko mai na lawa ki Sunday school ene kabini kuwa
Pinakanir to duru tsugo may nalawa ki Sunday school kahit tsugo ni bola tambo na bosso bakay balimbali na kenawa seva. Tigini rosso nga bulka tol mabaka tawasar ba pinakanailom ni sata ka may kina na ibure-bure ni mula. No mandana non tabaka so berto na lawa ki Sunday school. Ene kabini singa dinday. Ni wati tigo ngarto na lawa ki Sunday school. Ndo baka rosar tung may na evangelist. Suba ene kabini kuwa tarap sar tung may na berata. No man can see the end of your grace. No man can know the end of your love. No man can see the end of your glory. No man can know the end of your power. As far as the heavens stand above the earth, you are exalted, unlimited God. As far as the heavens stand above the earth, you are exalted, unlimited God. Oh, you are exalted. You are exalted. Unlimited God. You are exalted. Oh, you are exalted. You are exalted. Oh, oh.
Pinakan nirto bakaro durut sigo may navirata ne kabe pinakan isingin kuwa. Hindi na sigo nanggangan ni sere. Erto may sere takat sigo na dorbo ne kabe pinakan isingin kuwa. Kendo amena rokovi, kendo amena lapeti ne kabe ni kuwa say kuya nga nakalo. Kuya kai tiko aisya ni sanona tiko baka turango lo malangi. O bura satu tunia vana. Ene kabe pinakan isingin kuwa. Ndambe sigo na yalo enana maki. Maro takat sigo na no mundambe, seno no musokalo. Ene kabe pinakan isingin kuwa. O titi ko nga orto may beratan to baka baro search ko may nalawaki. Ene kabibina ka ni kuwa. Nakanto teman-teman baka binibina ka lebubuan na kalonir to baka rots kumay na lawaki. Ene kabibina ka nisingini kuwa na kalongo ese daga mana tigonga. Ko ese beba kurumbu itagi tigonga. Ene kabibina ka nisingini kuwa. Kai tigo ne bola tambo na lagayani tin kalima tin kandua. Ode itale na kalome toto bata ke kemuni. Na kalo ni baka yuku ko na saba ko ni ndondo kai ni baka binibina kataki. Ko ni se daga mana tigonga. Ene kabibina ka ni kuwa. Kyo bia saraba. Na beba kurumbu itagi na kalo kina no mumbula. Dabu kala mai ena yale pagambauta ena kabini singenda indai.
Moyan ramai sakena ngau na endai pakai sulut taki iko sayoni yan ramai moyan ramai iko samode moyan ramai Bemurakata ni may besunida Konagai raida ngana vida kamana Yan ramay mo yan ramay Savani Sireli Sandonolu Sandonolu Sandedere Nella Betti Ochiawa Aloya lo Savani Sireli Sandonolu Sandonolu Sandedere Nella Betti Ochioma
Pinakanta teman-teman tapaka pinakali bubuan na kaloni to baka roach kumay na lawak Sunday school. Ena kabini ko buki talaman tabi ko tiga samu. Kaya buwa lo malangi sabe talebi chiko. Ena mbongi ni sing enda indai. Kaya utur tal nga nangone binakango mo vekin tapaki talebakon do vekin da vekin muni na senge yado tigo mai. Sakin tapaka chiko no muni mbula. Apaka tal nga kina vekin muni na sema tigo mai na mona liva. Ena yada tale ni ngone turango Yesus Kristo. Ena kabi binakani sigini konta saba kambauta ni sana vei tele bichugo na kalokina no mumbula mena esana da bosya matigo mai kina ena kabi binakani singanda indai ndo talamanda non tabaka sosole virtona lawaki Sunday school ndambe chugo na yalo ena namaki na maka chugo na kalo kina nona bossa ena vei tele vi ena mbongi ni kuwa. Mbinguni kote kuna lolo
Sai lesi meda na mate, na tamado makayandua. Sa unidad ni singa, senga endua e maukila. Sa wakarauli, se wakanditaka. Now we can't go on, numa, numuy lava. Taging uniko lego na iloma, ungori lumakila. Dingi ang lomo ni Sembera, lomo kay singaga. Oeli kandina, manuni tangi kay nararawa. Nawasin ang masin, kay nagutungo. Dingi rawa, may mingi taka na nula. May tingawit sa suwendan, de koga ipera. Nawe kamumona numana ilalama may kaliwari. Naralube kay labalangi, may soro baki tuwenday. Horuy ang kalay dina, di ko may walien ang ram. Se kadi, se kawai, puti suwenday. Yeah, yeah. Tadi uniko de muna iloloma, ongori lumakila. Dingi ang lomo ni Sembera, lomo kay singaga. Oeli kandina, panuni tangi kay nararawa. Nawasin ang masin, kay nagutungo. Dingi rawa, may dingi taka na nula. May tingawit sa suwendan, de koga ipera. Vinakanto talamantanon tabaka vinakalebubuan nakalo ena kabi vinakanisingin dinda hindi na naitugutugur tomay amatana takatsugon na lawaki Sunday school rui kambimbi na no mundingi kena no mupakatulewa nawe kango ena kabi vinakaniko ni kwa sa yoti tugoni mbongi ni mataka sana sianga ninga iwanga tale tsugon loma ni rarango na dhina kwa ya pakatulewa takan dingi takarawa mama idhingo mitsisu meno muturanga kano mipakambula ena mbongi ni singa dinda nirto pakapakaro tsugon na lawaki ena kabi benani kwa kati ko ni bola tambo na baka ruwa tolu songa bulutini kadiwa au sadabuti lo malangi kay vura enda mekila ni usatau de mata mandau nambula kena mati na be dhunrubi kena be bakalo ngatataki o kwa mandau nga indingi taka nambula mandau mbula kina kwa ike mandau keira na mandau kawa kwa ene kabi benaka ni singi ni kuwa ma indingi taka nambula ena lo mani rarango ena sotabi kina ena kabi benaka ni singi ndindai suretir to sercigo na lawaki ena kabi benaka ni singi ni kuwa.
Ndo talmanta nonto baka sosole bubuan na kalone kabibinaka ni kuwa. Ni baka raulanga cukup weekend dona share ni baka binibinaka na kabibinaka ni kuwa. Puno mantanga ikon tambi kina sureti ko mantana duri taki mantanga. Ninta baka rosaraba cukup na yoti ni meke baka yalo. Ene kabibinaka ni sigi ni kuwa nawe kangu. Kai tuko na kabibinaka ni sigi ni kuwa niko sa yoti cukup ni mbongi. Kwa ni matakanda sanga ninga irongo da tale na rorongo. Kwa bonga cukup na loma ni rarango. Ena loma ni tolu na mbongi sawoti niko sa yoti cukup ni mbongi. Kau sapa kan bote cukup nawe kangu. Niko sala kon dino cukup maina yalo enana maki. No sana maka cukup na kalo. Ena mai sotaba no mumbula. Kwa itubua na iwali ni nonda rulenga. Na lenga dhapa satara cukup no mumbula. Na lenga dhapa indonu maka cukup. Kai cukup ni bolo tamu. Dola ko mai beya uke mundo baka yandu nga saoda. Ni dola tana idola mbimbi au napaka dingu ike mundo. No mitabi nga nawe kangu madhabu kala mai. Ena loma ni rarango na ikaweti ni mbongi. Kau paka mbota na sianga ni napaka thala kataka. Na itubo atako suchiko. Ena loma ni nondo to ya busa baka turanga ndere. Ena mbongi ni singa ndai. Langa weekend ndo na share ni baka binibinaka. Ninda na baka rosaraba chiko na yoti ni meka baka yalo me berto na timi ni baka lo tutaki. Ena kabi ni singa ndai.
sa laon ni Rey dan Yusa. Tuva lagat ang buhay doon ay tuba-tuba. Kita to sa napakayakan natin. Iya kami tuva ko. May nanguneliwes sa ganito ba ko iya. Ufa kami namin nakanita. Gusto mo kita doon ko na tuba-tuba ko. Kau saray na tiko kina. Diti ko nga kina na tuvi na kina. Pwede sa di ko naman kina ni Bubale. Di ko kinundaw na luven. Sa napakarumi kita tunan, doon talong-talong na tulong. Kaya kami nasingan ni Buwa. Siya nga siya na ikirang niya kay Vena nung anong Buwa. Inabukan ni Buwa. Kaya baka mamasok ko kita gatunan yung matulubali. Duka ko ni Muse. Siya may kinagkimusoro. Sili. Oy, Bill. Wala mo nakataling. Wala mo nakataling. Wala tayong pinakataling. Saan din niya sa ng Ruiso? Ikot sila ko. Kaya hindi na ko. Sama-sama tuloy ko. Iksabiso. Kandi na. Ulis di namin na gito. Tumingunod itong avatir to na kilala. Sabi saan sila ko, Bill? Bisa hindi na sa rin ako taling ko. Ouch, na Bill makaw ako kilatong ko rin sa ouch. Lako, hindi rin ko naman. Dalawa man. Taling ko. Ito na kaw, bito ko na bito. Sikat-sikat mandor lang mo. Ulib-ulib ko na may manguno. Rangod yaw. Di na nindaru tumbo sa kibata mo, ni sekalilay. Ito na ngaw na. Gorin, ito na ngaw na go. Taling ko. Kindaru na visaw. Siya nga ni raw nindaru na nguno ito nga. Siya nga ni raw nindaru na kanatawa ko ito nga. Nangaw na sa alaka-alaka taling ko. Sabi. Ako nga let's go gola youth. O suret ko. Wasat. Nanasingaw na kay Vivuto ni Binaka. Taling ko, nangaw na sa alaka-alaka sinat. Nanasingaw na kay Liloto. Ang mula ko man di bali. What's nga mo na kay Lisubir total. May nanugito ka nirto ngunit ko. Taling ko, salomon ni Gunjila. Pilo sila ko man dapat tuloy bali. Nanasingaw. Paano nyo binaka taling ko? Kakunin beauty ito na makapulaw ang kita bakit kita ka na yun. Naitiwa-tiwa kita ito sa karamang ko may nabiyaka. Makaroon kita ito na lodo diko. E na buong inikuha. Isa na lang lumatuwa. Wala boy eh. Dala. Kayo nangunang-unang. Pwede mata mo Sa ko. kanya mo tiko na lo. Reality ko na. Tadi na natuwa ka mo raw kasi. Nagini kalau mendaru sota serangan ni kuah. Awan di ba may Dona lo tu esong asar tinga minggu milawas. Ono ve suriti ko boy. Hela. Saruta na matay ni hela. Oy. Dili rota. Pinabog ni kuha. Tigin na. Rusa ka ka bagulo te. Ni kun kiba kita bagoy. Chu. Kira ko sa ngone ni biso. Hela. Dona ngau na. Oy kun ali tamu su kun bulo serangan ikun bulo ta ko tunggu boy. Boy. Au kira sabi ko hela. Kuah. Song asar tinga kono be balut may lawaki. Song asar tinga nang bangun kuah. Ri ulang ko. Ulang ko sa tinga mo yelo. Ito na siya sa kaya lo na. Wala yung nakisarangan Ito na ni Kalungo siya. gusto. Ito kabigyan mo raw siya. Nis, dala. Usut siya. Ewan man tini sa Sinra nila ko batiki ko. O bato tolo talit siya mo lo kay bali. Tunog ito kay nito siya yung ngunit siya kumaya. Usut siya dala. O bato tolo siya mo lang koy bali. Ibu nang rumah cuma nanong bu. Sorry. Sa doon. Dotale na singa dala. Ano na yalo ni Val Niloto. Dotale na singa. Usut siya dala. Usut siya. Kung ikaw ay taka na nayalit ko ni tuwa ka mo raw. E na buong nisi kami nakanin ko. Sige, isulit siya mo na kami kaya pagkakatalit siya mo na luto Val. Sa napakarumasok ko. Eh. E na buong nisi katan. Ta! Isa na luweng ko. Sa kay makatarogi ko sa rating nga ko. Sa bola ka di bingaw na kaya nga kita to luto siya ko. Naluweng ko. Luto na matalit to sa nakawat siya ko. O masuti ko tiko na luweng ko ng buong inikuha. Eh, daw sa'yo kita tumay. Naluto na matalit siya nakat siya ko. Naluweng ko. O baka masuti ko. Sa baka rotek mo ko na luto. Pawisaw man. Ready raw man na. Kunin lang ka. Ewan na nasingaw ng kay Vivuto ni. Kailan na daw? Ikaw man nangaw ko sa rumatal to nga nakawala ko sa rumatungkon to ng Sa una. naluweng ko. Eh, Naluweng ko. Lumali ko ng buong inikuha. Ito baka tuwa mata. Tuwa mata ka ng buong ito luto mata.
Sa bola ka Di ko manangatan doon mo na numay. Unoy man na iko to kinanggoyaw. Iko talaga sa kawo chimay. Isa na lubeg. Eu mo na lago tele, na lago tele. Lo to tele na bando sa kawo chiko. Isa na lubeg. Siya. Isa na lubeg. Tunugo Kenya. Vai tudo você na maso. Tuto sumbay na lubeg. Tuto sumbay loob. Tuto sumbay loob. Kuniray na nakayado tika. Tugarabo na kalo na maso. Tumula. Turangan mamiba ka pinapina ka vita. Pinakabaka levo itong bulan na lugumati bubali. Kubaka pinapinaka. Unrang bulan na lugul matua. Sa kanikila na kanya ako turang. Turok ko ba't nga na mo di baka kilaw. Turangan na bogi di si kapinaka. Mamagay ito ba na maso. Baka pinapinaka. Jisu. Total matawa. Waka matawa. Oi, Ju. Iko na nusi kaya. Oi, iko. Oi. Iyo, kostrango. Tawag. Ang sasaya ni rawat na kata-kata yung buka ko. Sa kata-kata dyan na nabunog. Tawag. Ang sasaya ni rawat na kata-kata yung buka ko. Tumago! Gara-gara may kotsaw sa saka ni rawatan dina. Daluveg. Tumago, kira-kira. Ang sa saka ni rawata. Saro'y kata-kata dina na buka ko. Isa na luveg ko. Mabaw na lumalas, may bura-bura. Tumago. Mabaw na lumalas, sumanang Kira-kira ko ni Mitsaw. May kotsaw tali mo na munosat. Kikinugo saro'y kata-kata. Tubaka masuti ko wali na luveg ko. Aray kata-kata dina. Kinabayak kami. Iyaw ko tawi, kaya tulog mamutik ko ka. Ay bura-bura. Isa na luveg ko na namoy tutuba katama. Ang sama tira kata-kata ko. Ang ngandeva, may usasanga, may yado yan, kinatayong ko at nalubeg. Ang usasanga ni kay rawat, ang balat na lubeg. Santo na ikeni. Sa tawa sa ikeni, darutin ko na pogi di ko. Tumago. Isa, musotiyaw na lubeg. Usasanga ni rawat, di karami yado yan, ikeni na pogi di ko. Kira-kira may kotsaw tali. Musotiyaw lubeg. Ang sasaya ni rawata. Tadi ko bil. Sudah tadi. Kira-kira. Ang sasaya ni rawata na mo. Tadingu, Sakit kata Cina. Pateli.
Jadi ko kira-kira sagari rawat jadi buku. Saru kata-kata Cina sarga. Duin-duin ni wanu andaru satu kinango. Sasyang atali raw ni taka wendo naka. Jadi ko Usos siya usara talingu. kira-kira may kutsautan mo di saru kata-kata Cina. Nanu mamay bura-bura. Yes. Awas surat siya ko nando na kami. Yes. Awas tukuna wiko ni saleh kalakan din at siko na ngauna. May kutsautan mo Au sasang ni rawatan Cina na kata-kata. Wanu andaru satu kinango. Sasyang ni raw biyaw mi ulako yan ikeri. Yes. Siang ni raw talang away ko muna lako may ki. Jadi ko kira-kira. Kira-kira jadi ko. Usos siya usara Ni talingu. rawatan na kata-kata ko. Usos siya usara. Saru kata-kata Cina mo yan. Elay! Ang sasang ni rawatan. Teltala! Ju, Teltala! Kira-kira may kutsautan ni mana-mana mau sasang ni rawatan. Ju, yuko kilana. Ekabi ni singa tambuya na nubu. Suretiko. Nandarungole kinandona. Sa kata-kata Cina! Sa kata-kata! Ju, nanongo itutu bagai tala-tala. Siya nanondaru bekilay. Teltala! Kaya may bura-bura. Ju, May kutsau sasang ni Usa rawatan. siya nila ni tako Kata-kata siyani. ko. Ikutal nga sa siya nila ni tako sumay. Santoni keli sa viri no tungo san. Rendre kunebeyaw. Nutako siyani na buno ikuti kinuko. Teltala! Ju, nago itala-tala. Kira-kira teltala! Sasang ni rawatan. Saru kata-kata Cina na mudo. Sengiro ni lekabe kinendona ka. Setiko na mula. Sasang Cina ni rawatan. Setiko mo bakatule waju. Sa kata-kata. Sa sengiro ni raw ni azan Sa ke. kata-kata sarga. Teltala! O kira-kira teltala may kutsau ada. O sa kata-kata sarga. Inakabaikianda na turanga kiana maraman. Dinangani sama yoji tigo nimbongi. Ene kabi ni singa binaka ni kwa koya ubia mai biwa kan deite kina baikianda. Ene kabi ni singa binaka ni kwa. Ni oyelo kwa sanga ni bonotale ni bitalebi. Oyelo kwa sanga ni bonotale ni bibutu ni kwa ya kina nonguloma ni bono baturangon dere. Kina nonguloma ni bono baturangon jauh samu. Kina nonguloma baturangon Ambulambulewa. Ene kabi ni singa binaka ni kwa ni se kawai tigo na loloma ni kalau. Ene kabi ni singa binaka ni kwa ambula tadi kawai taka tigo na nomumbula. Ene kabi ni singa binaka ni kwa mombita. Endo na baka tulewa ambula tadi tukuna tigo na bosi ni kalau. Ene kabi ni singa binaka ni kwa endo na mbula rewele kwa kendo bakai bei. Kebo kaya endo baka wele taka tu. Na mbula leka ngo koya bei kenda. Ene kabi ni singa binaka nakani kwa mai wati tuko ni mbongi mbito ni kwa endona baka tulewa mera ni seraki ko na kalau baka mulai ko na kalau ena kausa sotabo ti kongori na bi kausa lago gurumo ti kongori ene kabi ni singa bilang ni kwa baka lo kata teki ko na kalau Semonda tudo
Warau minta rongoda na bosa ni kalau na kami sikan tindai. O sikan ni kala na rakin bula iko ala ko rumah tiko. Namusanda merau tiko na bulan di songgon yang nembong di sikan tindai. Tasaraba tiko na yalo. Nindona itu kutukun dina yado. Karena ran indono makatalangan na mumbula kia bakao, bakatalang kataka. Nakaya bakatukai na namu bakatuloa. Warau tiko merongo bekian na bosa ni kalau. Siang ni rau na mo titi pemanangau di salam balabu. O dabu tumai na bonon dere. Uno na mena na kabini sikan tindai sere bonon daw samo. O mai tiko ike morongo na bosa ni kalau. Gaiwango na sikan ni mataka sa sekatalindo na rorongo. Na rongo na libonga ni mena pakatatan na mo. Biya baka namunti. Ila kalau talabi ko tiko nambong ni kuah, pala tangong anangaw na ubakang bauta, isikobi ko tiko kinaulang malangi, metogi tiki ko manando ng bulag yung kilani ko saan rugo tiko kina, kakauti ko kinando na puno tetere. Waraw lang at tiko bekian na bosa ni kalau na wekango. Sa sarama tiko nambong ni sikan tinday, ni ko yali kandina, nambula tao mundo talangay kandina. Kana lumati kang beka ni las tagi weli. Lugitin na kono anda sarabat siya na kila yalo. Nandona turang ay mbiuta andona baka tulawa. Kabaka talakata ka kila kono na bi mataka bibinaka. Baka iyo, besaka ni biyang garaba na kalo na natikoy bura-bura. Saya doy na namati ni turanga sa ando tali na banua. Salay baka ibota-bota kina. Nambongi ni sikan tayong dairani kung dami tiko likuha. Kung dami tiko malapita nambongi sawati. Wangga tiko ike na kaya baka takana mo sa likalo. Siya ni computer away, doon na baka tuluha. Waraw lang at tiko na nasere nambongi ni sikan tayong dahi. Pero tiko ni usureta na tamata likalo. Doon mo tiko likalo bikenda na wali turangan ng kasilebo nambongi likuha. Baka namata man na kanilong. Kako ni ko baka tara, bila ko sibiti ko. Nangaw na kaula ko. Ori ni kaya ko nangaw na kaula. Balata ko nangaw na. Kaya si Kobe ko kinala mo sa ni Kalo. Kaba ka murela Kalo na na itukutuko. Kala ko sa na tikamay kinala na tiko mga tulang. Panamata ni Lolo ko na tulang na pogin ni Koa. Sa nasulat sa na tikamay lamote ni Kalo. Pero may gusto ni Kalo may kaya na pogin ni Sikatindas. Tama
Mena masuki mami baka binibina kata kia monita le turanga na ambongin tindai. Ni sama in romo tale be kia mami na matini singa ni uti ni singa tambu. Ena lama ni bulongo. Mami saba na mata tigo turanga na singa. Oni na le suba rua mai kina na lubi ni kalu. Mami kilana singa ina na makituki na lo malangi. Na singa talenga oni baka warau takiki mami tigo kina turanga na lo tambu. Meke mai mimbula na tua nambula. E baka roko taki kina na edha muni. Meke mai mina kalau ngata kina na singa ni no muni lesu mai. Turanga ni tolapa na matai ki mami meke mai reivi ki muni. Kau tiki mami na bono tito muni no muni bosa meke mai mikila ni sanga tali ni tua na yabunde. Kua ngā sabiri teki o titu mai sayoni. Say ke muni ngā chisu na ni mami turang. Ni baka kalau ngata takana non rumbule raba ronga na mbongin tindai. Mai na bei vale na loma ni raraongo irna sama tiko mai na be sai viti be sai burubura me ke mami na baka ipota ke na bi baka deitaki ke na bi baka longa tataki ni nomuni bosa e na mbogin tindai muni rokobi na klo ni bosota na ni mami malumulu ni bokoda ni mami vala ke mami maso na baka binaka na da muni Jesu Kristo ni baka mbulan dinan dololoma ndondonga amen. Tomanda no nanda ba binibina sarbo kalibuan na klo. Ano bogi ni singan tindai. Intara ni mai sote na lo mani korba turang ko lawaki. Nangone turanga na bunibalu indere. Na ang bogi ni singan tindai. Au sabi kita bagi sakatiko na dale ni buno ba turanga go. Kia mani na turanga ni bi matagali. Na turanga ni bi matabu bale kia mani na turanga na maramadur bunungo nelewa. Leni usa baturango indere. Nimbula binaka saka nimbula binaka na ngoletiko mai na buno baturango na mena. Mai na ratu mentau samu, mbulumbulewa. Kena be buno taleso nimbula binaka na be tikinango Kristo. Na lotu Katolika, lotu ni kabitu. Mdona Assemblies of God. Se lotu Pentecost. Se New Methodist. Se lotu All Nations. Se lotu Anglican, se Baptist, CMF, nimbula binaka. O kita wake manisati ko na tali ningone turang o Jesu Kristo. Dona katale ina mbula. En dona katale nga benta kaku ni ngula daba ni ka leka na mbula. Sangan ni dati ko nga bakan dua. O musite usara ni ngai la mengo. Sarayali na liu ni puno baturang onder. Na kiro sotia bata ora tu misala. Uang boy tabi tiko no lamani boy lotungoka. Kiro si sota tiko kina. Ngai merongoda ni sa kadibina non rambula. Ya santi na sa buru-buru leka dinanga na buru-buru ngo. Sanga ni buru-buru talanga ni tiko. Sanga talanga ni buru-buru ni tubandua. Yang salah ko tiko nga kiliu. Tuna tiko Solomon na kaya baita bikin na lingamu. Nakita ka na nomingo ni sasang natakadaka. Na bakasama na buku siya na kilaka. Na imbulong-bulo ko salah ko tiko kin. Na ilaka-lako kede nandun na ngauna. Sa nakalaw na iba mo ni imbulong-bulo. Na yasa ni imbulong-bulo man na tagando ni imbulong-bulo. Doon na kanraw sa na sote kya na nomi balabala. Wakatakilawa siya tinabati nga tolu. Akayot so ni na rida tiko na ribo tumanena no patimigo. Tuno ko awang kay rongo da doon ng tomo may lomalang ni akaya. Vola tsoni. Sa tiko na ko rongo da tsoni. Sa wili ka tsoni. Vola. Baleta me kila na be tamata na be tamangauna. Vola. Ni sakalaw nga tamay na ngauna ngo. Na tamate mate ni rautuba da gena turanga. Sa kaya na yalo tambu ni na vengu. May na nona dhaka-dhaka. E na muriko e na nona ni balabala. Ka kedo tauke na ni rongoda. E ka solito udoko. Solivi como mai le ni bono ondere. Solivi como dhaka-dhaka na dhaka-dhaka tiki na ngori. Solita lenga vi ko na kau tauke na tiko na ngele na itutu. Wabonua wakalotu wakamata ni tu. Se na kakede e mai donumaka e ka solito udoko. Dona ngana na beauty ko mana kai soli ona lesulu wala tali ya na no milako lako lesua do ngana kan rosa na lesu bata
na nomu i vala. Koea na senga ni na bulu rawa. Ndrau na tuda ke bata. Ndarungoda tiko na itala noa katiko na luke tini kaono. Tuni vango ni ndona tamata vutu ni au. Vaka isulu na isulu loka line ni matailalai. Marau vale bana visinga kena kana nubulu. Senga ni ndona singa senga ni marau. Marau wale usaranga. Ia na mate ni ndona katumbe daboto kina ndona tamata rombota nengona na binti koso. Asanga roba mbe kana mena memeni kakana. E lutu maina nona tepeli na tamata vutu ni au. Na bosango na ngaroba o ngandrebo tiko. Singra ni ona ihavakina. Ngandrebo toko na sa toro da ke dona tiki ni manrai. Na vutu ni au ya mekania. Sa diva ngaroba toko ya. Isa me kengu mandangana tiki ni manrai ya. Ga singra ni kola teki mai. Ya na nona i vala na tamata vutu ni au ya. Tu ni wango asamate na tamata vutu ni au. Kambulu. Asamate talanga ola serusa. Senga ni boleh ni bulu. Au kilanga ni senga ni bulu. Pasal senga tu madani do e kawai takano no bula. O dei menga i kawai takano no mati. Ie kabi mi tu ni wango ka. Ni ngau na ngasavuka kina na ivengo ni la serusa. Saralako saranga menele ilo malangi ramai kibiti koya. Kina lo maserebram. Ni otiko na sanam tonu. Lo malangi sa tiki bubinga rabi saranga i buru ngoka. Na singa ni no mati. Iyo ni otiko na sanadala. O sanga iko na buru-burongo. Tukuni vango ni yave ni na tamata vutu ni ongo. Sanga ndreba nganda wai. Maleto yeli sanga kina na wai. Tunga ikiana yame ni mbuka. E kerela saruso kwea. Metoni suana pusu ni nganga lingana. Na bola tamu buna ono baro bona ukinango. E vaka ya lotiko. Isa e prama talaila sarusa mai. Metoni suanga nang pusu ni nganga lingana na wai. Tarane mengo samate na kata-kata. Na vaka ya lo ni tukutuka na nganga lo nilinga siguro ni tao kine na wai. Na nganga lo nilinga na dusi na wai o tisu. Men dusi tal mandanga panto biao o tisu. Tu na bango ka e prama. Lupengo. Na numa mai pura-pura. Sarani kavi ko luvengu na numa mai lawaki. Kalau enta garaba seni kalau ntau pakadalka, sekatalangan ni kalau ntau pakatobo-tobo. Sinto na pakadalka ya tingo. Sekatalangan into na pakatobo-tobo. Na kalau ena servantua pakatambuya na kalau me kavivi no na bula indua ke seberni sulia wana kalau indo na chance. Maybe butu ni kena. Wah, lagu tu mengo na itu butu ni turanga. Na matalo tu ta wenda lewena era isong lutu binak. E kambimbi mo kila ni nazava na mbula. Ngera tukuna na ndau ni bola tambu e na leka ni mbula ka tsemesa vakawale ngana kambu. Rai nga mai vakalelai se abutaleani. Kemudian waka ku kento non tolu mantangana mbagi no mbula. Se kaleka nga. Balate ito na tao mundo iti ko may sanantua. Na tao mundo yao na senga ni na vakavalaka no miyado kina. Na so tabisar nga vakatutuno no muy bala-bala. Kwa saru kambimbiki na menda kila na itubu-tuba kede na ibola tambo kayo choni ni senga ni ndo na kaidaka senga ni dakabo na kalo. Kaya sa tuba laka tiko na kalo na itubu-tungo ka e kila tiko kwaya na thava o lako duruma tiko. Kila tale tingo kwaya na idaba-daba ni no mila lako. Aru mbibiti kanda bukaro binaka na dongo mandanga mai subu sing matala bia wiki na tombi ni uda. Matanga ni kuang kai basanga tiko randini dambe tiko keruvital no tiko. Ungereta ni sakata pote mana rarama ke na mata ni singa kaya. Ina kavaliru chisu. Ni savaro takandina nanraki ni ki mamena rongo dakina na nomuni bosa na kalau. Kaku ni bagdal kata ka nambongin na indai. So nangau nanto se kenda na yade ni lotu indale wena. Se wale ni lotu dava. Endunga na puno andaru na lain dua batekina na bosa ndonga ni kalau. Sa kita pa kemuni sa kana tingo mai viola vale. Dona turangan ta usongo ni tingori na wale usara ndo mbulo vinaka. Abe kende ke desar ke mandina barong mane bese viti bese burubura nimbulo binaka. Sa yo tu tiko nimbongi
Na loma ni koro baturanga ngo. So wani uniti kuni na buke ikiandanga na kalu. Mendambita entua na wakatulawa. Na beika kere ena tikiwu ena entua na wakatulawa. Everything starts with a decision. A quality decision. Maleta na nomu wakatulawa ona dhuruma. Ni dono nomu wakatulawa ona dhuruma na donu ya. Ni dhala nomu wakatulawa ona dhuruma talanga na dhala ya. Sega ni nona wakatulawa endo mo dhuruma iku. Nomu wakatulawa nga. Wakatulawa ni tamata putu ne uya dhuruma ngoko ya mistapu na yamami. Na wakatulawa ne ruzi wakila ngoko ya na totoka nimbula. Ningai wakalo ngota taikwa na kalau. Kaya anda mraida na ibola tambu. Mane wakatibu ne wakatakila. Sai tugu nga ni wakatulawa. Na kakede tungoriviko e nona kede wakando na kalau. Iko kena kau tau kena. Nana na kalau. Donga na kai senga ni rani sioba na kalau. Na nomu wakatulawa. Padre wakatibu wasendo tine rosa ngabulu kono. Nimbuli endo na tamata na mbuli watama. O kenda na tamata kai kana kalau. To ia to mbuli na tamata me to matikento udikento kamelewa. Na posa saranga sa lista kina koe menomu na wakatulawa. Let us make man in our image according to our likeness and let them have full authority. Let them have dominion to dominate. Koya and the sinra ni shoba na kalau na nomu wakatulawa. And the bito kwa ni tugu birno na tamata. Merabuke nomu wakatulawa. And the wakatulawa nga and the nomu. And the sangakini ni dona tamata and dona nona ulumbali. Melete o iko nga o wakatulawa. O wakasama takatiku sumberi ni bunau. O bunau tiku mena selai. Ana ni kele ni selai na koronga toka sendrara nonga buka. Ngauna ni tarumbula ngai sara solimbula dorubun ngane leo. Ngai kathi mendo nanga sinibuli doru. Sember ni kena ngauna. Warumbuka ni kuana ndani si manusuri. Awal no motoka nreba melendanis. Ada ni nandali reda kwendo no ni tokani ni tombale tika na sani ngau ni sala. Via kavivi ko me hiro itumbo ko me kavivi ko me rolindani swata. No na hiro saranga ni itumba. Vivi ko tu mendo na 10-wheeler truck. Ko to no ngabo boka. Sadava saranga ikia na wakatulawa. Kimambi se songo ni tunga bango na buno ni bibalo tu taki. Sala ko tele ni tugu ni lenga. Oka isa. Na bibalo tu takia. A special saranga buana dhuruya. Malata duanga na kai rongo kina na kalau. Ni bunia na ka. Koe bunia na no museko di kataraba. Au kila. Kimami keda na tuika. Kimsapa ka isa. Ka duanga na kai ratuguna. Isa. Me wakatulawa wala na dhuruya. Ambera. Koe hatata musuki. Koe saru bibiti kona kina. Nonanta wakatulawa. Au sini tukuna tingo me wakariko. O tukuna tingo ni kambimbi. Na nomo wakatulawa. Yana dona wakatulawa binakadundua. Mo lako buana kalau. Niko vital no tiko paterna. Lotu esele. Mai waila. Au wasti vira tu vira. Aya una nongu itabe aya mo kuta tenga mai na tamata mai Matalutu da walewena sing dona matalutu ya da. Ya ne tiko na loma ni matalutu gori. Mulai ni taki ko tiko patike na bosi ni kalo. Mulata na bosi ni kalo nga. E na takos taki ko na take dua binaka. Mulata koya na kalo wakate ko na the word was God. Na bosi ni kalo, na bosi ni kalo. Na bosa na kalo, sa kalo na bosa. Tu na tiko na tsoni wasiendo. Nimbera tiko ni buna ovia bu kei kende. Na wale usar la ko mane bimbongi. Au ngai la ko tunga me bondo ni kwa. Bango na matho sauti utusar mai lamas. Singa barombuka u lendola bati kun tono bolu tumena waka nimbulu benaka. Na ngone turanga inalangi. Ngone turanga na tunawaka benaka saka bakaliu. Na vito ko ne kenan tola na bolu tu singa barombuka. Bakalo ngote ke meniti na kalo. Randini oni nambulo benaka. Nambulo benaka kalo na bombule ke meniti ko bombalapo. Bina wale usar na vito ko no lendola tono bolu tumena waka. Ngai le ustar tiko mai. Au mai vai tabi tiko tali sona bonua ni ko san ngai vai tabi tiko mai korbo sangai la ko tu mai ke ni ko o maro ta kanungu la ko mai
Segi karo talangan nunggu mutu kana korba turango indere kasama tala tungaki na sona isya manibi wakani. Obo kabdi binaki na waleu. Sabinaka. Aunda buna utakatika ni ko endua na marama. Karonga na kalau na nono masu. Ano wili weekend na tiki ni bola tamu. Na matai ni bola saranga i Samuela. Na i bola ngo i Samuela na i bola tukuni kena na tui. Na i bola talanga e tukuni kena na zava na nduri kena ndavo na nganga kena nruka ni non rabaka tula wana tui. Ngai matai saranga ni wase talno tekina na marama ngoro wili ngavi kanda na tiki ne rosanga bulu vango na kena rongo. Eni sayado na kena ngauna sa kuni koyana kabaka suduma na ngone tangani asa baka toka na ko Samuela sa baka rongo na klo ka kaya ni sa krei koya ve Jehovah. And it came about in due time after Anna had conceived that she gave birth to a son, and she named him Samuel, saying, because I have asked him of the Lord. Na itala noa and the rongo the tikuni kuenzo na itala noa ningangandri kangai ndendre sarga na kena sotabi. And the mbula tiko na dona bura e tiki ni mbula ni tamata na ngangandri. Na veka kele ngandreba ngai lako bata na nomu tuba. Lako bata kena nomu masu. Lako bata kena nomu sesanga. Balata ni tiko na ka o ngandreba. Iyo na oyadha ni mele isutabi na ka ngandrebi o ngandreba tiko. Sudu talekia ento na mbula ni ngangandre. Na bose ko na ngangandre ento na bose senga ni mamaurawa. Ena tostinga na ngangandre. Vina katemento na muvale rawa. Dota ngangandre. Dona motoka rawa. Dota ngangandre. Dona bisinisi rawa. Sana a tosetunga na ngangandre. Yono via vuna utiga na dona ulutanga. Leka ena kabini sigra dindai. Na kakele o ngandreba kauta wana klo ena sotabi ko baka intino ko rana tambe bata toka kena no ngandre ena mbogen tindai dinditu na beka ngandreba ena mbogen ko so ngandreba tu na vale so ngandreba no motoka so ngandreba na ilavo kanto no ninku nei modu no no nei rowati dono luviana tiko mo Australia o linga. Ni klau kenda na kaiviti baka tanto bambo tutu ni osuru endua baka na numiko tiko mai. Asuru liter teravi nombuni ngo. Dono na kai suru wanga then ni luvia no linga. Ai suru ashi abango ko linga sing ni ngandrebi na loloma ngandrebi na ilavo. Awata mai na suru binakati metao na tanga. Au tiko wali dona ngau ni saduru en dona maram tuna koe na kata ni singa kai ka ko biao tal masule ki umanda ukai yo ono masule ko damu masulaka masule ki umanda me ko kunumbuno ho kai bi ko em kemni na kata ni singa la ko tungo pata mo ko kunungu basu o sana mbuno e goi ya batona mantangan ko pausi. Kasi ni memang masuk lagi nonton bune biarlah binang kanti kau metau nonton tang. Bunau tikin tonang kasi ni omola usa ngau nu serang ame baro bunau kino koya ngirido koya ni serang muati kiri tu dari lindut. Ngai tu pulang kau kantor ni buatin telen itu ni bunau. Na ulah tangan nanti bunau ni kuah bu lo buatin itu ni bunau. Raya nak kita macam tu koya na ilabo. Satu nak kan ngangan renia kan itu tu ni bunau renia tu presiden. Rani yava i valotu, rani lako i vale ni misa, lako sari waitui, ena tostunga na ngangandre. Ena kakedo ngandreba, na kalura di sotawi ko kina. Bala to kwain duanga, e qualified. Maro di sotawa na ngangandre nguri. Sangat talindua.
Ne kata na mga ngandre buat talendua untuk tal no takati ono lei masula kan tona pralase mai kinoa. Turane nei tasir ngelo mo lubiana. Lubiana takata katuna tamada ni liba. Nona vale tigo mai kinoa. Isa tal o tamango e pralas tu. Au bina kata mai masula. Tu mai tigo sarama no kor le kutu kamai. Ona sa tikin ni kinoa no vale. Darungela kan dorongele masula. Kalau kan turango tu no ko sa tigo mai balota. Atun turako. La ko gu yakin no mani vale ya. Sina itu no mani vale. Au no kila no numa. Irang ngorbe mereda me kana bulan pralas ko sia. No guna numa. Sambani lo ko ndo tumberna pralas ko na poseni klo, berani kauko na no bakambota. Au sava kila sarangani sa talaba ta no bakambota. Masule ko puno no pralas. Tu da turlingan. Kero sa tibu tombal. Tombal itu ya usaha kila talisa. So tani ni tal nanturu na sa buka tal na bakambota. Usang kisa na numa menta metal mandira, murani tumberi ko tal. O kai wanta no marama to bango, tam to sit. Kemni, tu tak mo menta na turangok, murani masule ki ko mo tumberi ko, mengayu masule ko tal. Na marama ko sumail tu ngamai. Kemni tu tak mo menta na turangok. Ko sumail tu ngamai ya. Katol nunggu kaya, kemni tu tak mo menta na turangok. Wa mengo ka indo, tala. O ka tala nga pralastiko. Seberi uwasa usabo so kasanga itu komendame. Kuna pralasa bango ko bona marama. Oh, iko telanga ole katiko. Abola mo ko ba? Tiko lo, mo tanga sa itu mulako. Senganin do senganin ngangandre. Na mo tiko ikae ko sing lako mai. Ni rongo na bibakalo tutaki. Sing na lako mai balateni rongo ni mai vuna o yao. Senganin balateni do suretiko. En do bagayara rataki ko mai. Siapa no Allah mau tabe tiko kina, on tabe tiko gori, enan tua na bei bakayara rataki. Senga ni bayar rataki ko may viau, be koya. Ni kilabi na katiko koya. Nabuno saya rataki kina no mangangandre, enang ngau na sarang ko. So ngandre ba mesa no na sarang ngau bura. Rona turang abutu ni au nentua na mati ni tu rolo targi nentua na mati ni tu. Na kakele roto kene non romatin tu kale butu na vale wanga buka no wanga. Rosaya de na matin tu ro ngante kida. Na kala laisa roto kene. Aru vitaro itu taro itu vira nungi tau. Ni vi matana vale lele borotungo kau kene kerua. Hes. Ni vi matana wanga lele borkele tungo kau ko so muti na tar. Hes. Ni vi na wanga buka lele borkele tu ya. Hes wango ko. Dom tamata kalunga to esi. Ano na kita ngada katungo. Ke kadhibi di kuwa no mumbula. Gai na yesi na kakeda. Tuke na kau ngandreba. Iyo ni ovina kata na ngangandri. Mesotabi. Entua tiko na ngaunisala. Na ngangandri baka tuka itu impia kata desire. Ketu na tiko bango na ngaunisame. Iko moreki teki choko. Anang kay sotabo ko na kay ngandre wa nailo. Malata na ngandre bakaya lotiko. E butiko mayalomu. Delight yourself in the Lord and he will give you the desire of your heart. Na kasarang ngandre butiko maingori. Ko talaya utiko makina na kalawe na bongen dinai. Mibuna o sa di mai. O sa leo tu kito le basing le butiko mai. Membur le. O tinalo tu mai korbo sa ka virtu sa na le kele tu kanton ko ni sala ki biasa anton na barabia muli wawatu ngai ki abitu no ko lokon ko lakan lawaki la kani kele sar tu na puni ko rurung ya warong ser to kan lutu ave lut sar no ko mati ngai wakilani usayan ramai inu ko ne kata ise ti ko bina men hotel sa kai titili stali gali stadi kia ya usaba rota kau tu na nunggu leso ni kena nunggu punau. Santa besar tu ngelome asang ke tu ni biau naturanga. Ngona message mo na sulili kuah. Bala tu hirke de ubagayar rata kiren guri. Era kau tu tiko enen do nangangandre. Na siro ni sota birra na tomata. Sa tiki mo me untambe me vola. Na itugu ngai reida. Ni klaunga o koya. E kenandau se o kai bega bala e qualified.
me stava nangangan retinguri. Sangatala nito. Naturanga utalo no taka me kino e kwana numanga kwa nilengetiko na maramatala nga ilengetiko. Ko tungore samro ni toto watatiko na kanra undingan reban ro sangatinga nikla. Ando stava kede tu nabi matingalingan. Na italo no e tukuni tiko na kabe ndai membeleta na italo nongoka na matai ni Samuela kenda ronga na italo nongoka e tukuni tiko vangoka ni turanga na watino Elikana o koe lako mai mena kao Ifreimi. O Ifreimi na luvei Joseph koe ngone vi manasa. Gai vakatoka koe mea no Ifreimi ni abakalunga te koe na kalona loma nimbai ni nona rendre. Tuna koe sana veni ngone ngoka o Ifreimi kana wawalangi. The Lord has made me fruitful in the land of my afflictions. He made me fruitful in the land of my afflictions. Na bono ento dono me bombu lakina, na bono ento dono me mosikina, ngai vaka vuo wei vina katakia una klo. Ia na kauna Ifreimi o Elikana, do dono me yado tinga the fruitful life. Ngai lenga, mai thalatiana ya, na wati Elikana. Santona kana nona tangi mosi, ya nambala tena kaengan reba tigo koya. Second tigo nandona supermarket. Second tigo wine dona mbeti. Second tigo mai sailo. Tigo ngabuana kalo. Ngangandre ni biya bagalubini. Tuko ni vango kangai. E kai toko weekend na tiki na etolu ni veia mbaki. Erandau lako kina merandau lai. Garaba na klo like bakathambo isor. Every year they're going up to the place of worship and sacrifice. Lako tu na maramango like worship to, like sacrifice to. Sengangani doy so tawarana nangangani. Tukuni salair bakila talango Elikana na bosia. Tukuna Elikana ketini na lubemu sengalini binaka na lolomo usile tungo viko sonanga ona sasule ko biana meruana na kanibava ngwisoro mevakanga ni sabaka lubeni tu mana taika dua sangai na muraga to peni na nabi baka liliai malata na Israel ni sengani ovalubeni, it's a curse. No ovalubeni, it's a reward. The children are the reward from God. Reward taken. Sansangan indona reward elako biyana. Manangangandre elako sotabotiko. Indona kanti na nangangandre. Wakati ko indona bo. Esa sangatiko me kadaboti. Esa sangani kadaboti rawa. E futu tunga iloma. Ka baka e futu zengu tu. Watu ya nangangandre. Sonangau nandalai tagi. Sonangau na salai zanda lonza. Bigre so. Mbaleta ni sangatiko ni sotabi. Nakaintangan dewa. Kavi yang tinggal via kavi ko. Dona good news. Ni kalau ena sotawa nakau ngandewa. Ndambo gini ko. But this is the message of the hour. Although katiko mga the message. Ndo soli vakasuri. It's not a message of the program. This is the message of the season you are going through. Maybe you're going through battles of life, trials, circumstances. Viva kana buno varro tu mekin me balangi. Asai viti dava varro mekin kalau buno takatingo na kalau ni via sana kedinga ko etiko saranga esamun ay oni sulo tukar. Para sa tabi ko nambong ni singa ni dai. Ho sarui kami kamida nang garaba na kalungko. Meleto kuya e kilaba ka binaka. Nanonda mbula kalailai. Nanonda kilay kanda. Bakate kanda. Ko e kila tu na tigo bango na kalube choni. Nei bakata kila me tu no ko vikenda. Ni ko na alifa keno omega. Ko na tigi tigu ke na no mi daba.
Ko sabara utaka otitu na kaungan reba ke mudina wekangu. Tu na kena na kore vi Isaiah. Ni ko bara utaka na kena I daba mana kena I tigtibu. He set the end from the beginning. Nimberninga ombulo ko sa sentagrotu na numbi mataka. O te sangay may mbuliko. Sa otitu man no kapato kay kina ko choba sama ni sa tikoti may kina. Atikoti mo ko na loma ni bai. Ni no mangangandre. Loma ni bai. Ni no mondendre. Kau tabu kere buana kalo. Na kau ngandre ba. Ana sotabi ko pakaindina. O koya. Oh, ni interroda beka ni wabuna tu na television. Ni watalo na takatiko no pralasi. Eu pralasi. Sa kau ibal limbula. Sa rosang ulu bata tanundo le bangantaki. Na private hospital. Me ura limbula. Sa kau talkina CWM. Le somitundo na room undu andua me utukina private room. Sa lako na ono na punuai bandindike. Drenta kina suitu ninta kungu na kenawai. Waka wibalangi le lisumai. Rona mada ono to bandike vi otu kamatalai. Final to bandindike. To kai orto biao. Iko sana sengatal ngero no to daki. Na suitu ninta kungu to reda papa reta kaviona. Na kani x-ray reda no mo suitu ngo. Sa buda ke de bagantua. Sana sin rawando na ngaitu daki dale. Sa singra talangan ito na buno ay nakaban to na bengrabi. Sinto na Antoni Bisele me nakaban to na Bisele. Iko sana prala si bagantua. Matorto na leona na kena specialista ngani matia. Usa wheelchair tagile sutali vale. Usa bakani, bakasilimi, bakaisulutaki. Usa ngani stroke o pralas. Santo na kana no kuna numero to na vetinani na no to wangonga ni garabia. Sabi singa tu lago tunga na ben garabi. Dona singa sa tigi wu meu sa ungan rebantina na bula. Au sa ungan rebantina na tuzake. So masu tunga buana kalau. Dona matakalay layo sarto lago na vetinani mertong may bagay sulte yao. Tuli basili miao boy sulte yao. Au sa kay do tambak yao ni unda butungo na unda ni pralas. Do bita na Facebook. Me kila ke do burra no retamba dada sa pralas. Do tambak yao ni unda butungo na wheelchair. Barapakan tina taka. Ni sa tigo nga na wheelchair singro ni kauti o bakate yao. Ya nangangandre ni along. O sa kay zabuta bertona vitinani. Do na tambak yao tale. Mi usana tuta ke nei tutu ni wunau. Me wunau take Jesu. Kalima ni singa ni bulo mati ronondol rosang bulo. Retong kain badi lakukan na bitina ni mertoli kebeti au ibali sili. O sa tuta ke tuya nesa ni longa. Kwa sa mokota na vagu na tulongu. Retong sa namuraga na bitangi daki. Au kai birato gonga na nasinga o tuku na tiga wikendo. Kacini kalima ni singa ya. O tuta ke kin kacini kawal ni singa lockdown of it in a pandemic. Karosang buli singa tabu. Au sa tigi wuna na rona station di television. My TV bata na Fiji One. Me wuna utaka ngakina ni kalaura ni sotawa na no mangangandri. Na buni wai erna zava, na tamata erna zava. Senga ni dua e kalau and the kambuli taudako and the kabaki zava. Ina bono santa uzava kina na tamata. Ana dau tegi wukina na kalau. Kalau ina tegi wukina kau ngan rebo tingguri. Senga nendre wai ndo na ka. Rato tu na bango bio na hona na buni wai rato kele ba tarung yao. Ital tala. O tu da roba zava. Tu da roba zava. O kai virtu. Ron tarong talang na tarung ro tu da roba zava. Kesa roba na kalau. Misulia bi pate me o indo na loka ni matana bo. Kalau talang ai sulia bi ondo na suitu ninda ko kabo. Sanga ni tigo ko kasi ni repeta kana sui budaya. Bala toko e kalau he is the creator. Gai bulianga ondo na suitu bo. Kenanta kungu. Na suitu tingo bia o sanga yamba kilima. KPP. Matana kalau sing do silendo na ibo bonika. Sera tangani da kabo ko na renovation. Se repair.
Koya e suliang anakabo. Sanga tale nunga ibabu buli lako. Se uvakila tale dona sai ni pralasi. Mundendre ni tudaki senga. Balata kwa tuno kwa na choni tini. Au lako mai merao nambula e rao vakale usar. Wasa usau vakale wana klo. Kau tiko mentangabi valange sai vite dabo tuntuan tua. Tabula tu na wasa usau mekiri. Kila na wasa usau ya intua na ivalu. Tiko na vango koko na ndau ni sabi. He teaches my fingers for war. Ni usau ya e draw. Na ya lo vela. Assim kita na wasa usau mo ba koso satu. E baka i vola tamu kete tiko na waka usau. Se kaila. Se sere. Se tangi. E baka i vola tamu kete tiko. E io non le sono ragato na wasa usau nga ni sarakito. Wala talim bonta ka na lingam. Se blista. Ngangandre tiko ya na no na ngangandre. Me sotavi ko na klo. Ngai vango ka nei vola tambu tiko vango ka. Ena tikina ono. Ni sasongota na ketena na klo. Toka na tikini vola tambu ya kai vango na vola tambu. Her rival, however, would provoke herself bitterly to irritate her because the Lord had closed her womb. Vola tambu ka viti songota na ketena na klo. The womb. Songota tu na klo. Dona ngau na sakila oyana. Salai volai nei vola tambu. She was advanced in age. Kasa pasta ka ngau na me pakalubeni kina. Dios ka bulu na mbaki. Awi ka na tamade. Mula ka dumango bumbu sa mbaki walu sa ngabulu. Ay, katun na main dona mango vo. Ewa. Baka wakila ni usa kuni tiko. Iyo, wisi sila budu ngoniko. Yang balatangan di rauti ke mata. Na kalau ya rawata ya. Advance in age. Sakilau ya nasa sindrawa. Sengani rawi elikana. Sengani rawi lain nambete. Sengani rawa na bavambo isoro sacrifice or worship. Ngai vivio ko yakina idambo ni isoro. Kila, nisa hayathu ni kona tarmula, come to the Lord and bring your needs and bring your circumstances, your battles. Katumay buwana kalo. Ngai vivyo ko na idambo ni isoro. Nabunua, and the dono metunga kina nambeti. Ngai vivyo kiawa. Ngai tuna ko buwana kalo, kabakao ni sa raida bakaindina. Masa so takatala mandana kalo. Nararawa ni nomo ni vanda. Ngai sule ngawan nomo ni vanda ndo na ngare tangan. Nangwane ngoka ona senga ni koti bi ko. Na koti ndo wato kai tikon na be ala la tibir na Israeli, tikon na be ala tin bete, na tui, na profita. Ndo na be ala ti wato kai the Nazarite. Nazarite merakaku ni ndo kuti. Kola ko bisim suni. I done a special covenant. What the kid kalo. Said he will be a Nazarite. Second got your coil on a calico on a kutukorista. O ilai mandangana betes a revikoya, get to Nelai. What's our number number 10? Okay, my tangitico. To the mango. I was singing in Lubini Buni Tawaya. Nisakilana Kalo. Narawan. Tangitiko kina kiwana kalo kamani na kangu ndau vakatarana kalo nangangandre marani mbulia kina nongu tukuni alo nangangandre marani sarabi kina ni duandina tiko na kalo ndau tikibu na bono ndava kina na kalo erwata na vika kevinga ko esenga ni tamata me vangira na kame sutabi kina. He is the creator. Nangau nanga takitukino yana ya.
Ngai tolava na katin ngone ni mbuni ngone ana kalo. Ronga tiko na nonda leso ni kau wili ka tiko bekanda ni kuwa. Au na wili ka mantanga kena ai bolo tambo balangi. E ka tiko bango. And it come about in due time. You know, God moves on time. And that spiritual timing is the key to spiritual harvest. In due time, and I do my, and the Vutinga, Veranava Buket, I don't know Masulaki Levu, Staltala, I think of Walimbula, Sa due to Sautingo Kaidona Madawa, Sasamanga Nimbomosi. And the Torah, Matanyone, that's normal. The Balau to the second Mosi. We are talking about coming in Goriviko, no willy. Okay, ni sa due, sa overdue. Wana kalo, tigo nga ngauna ni sudu, tigo nga ngauna ni mati. Mbaka ngauna ta. Veyana na lokata kitu ni katena ya. Ngaya dhova nga ngauna me sa due kina. Mbasiko somela. Kila senga ni balabu. Na senga ni na balabu na ndre ngori, sana nga ndre ngori. Na bagi saranga ni kuwa. Because this is the message given to me for this program, for this season, for this time. Osabaro takot itu nanggu ibuna. Wabaro sartu kami logo mangke kana kelosian. Na message ngomo na ibuna taka. Sangke dambe masu wana kelo, sangke tiga me bola. Mo bola. Na tuku. Ni kasaranga ola ko turuma chiko. Nangau na ngai buna utiko ni kinango. Se otiko mai vale. Se otiko na lama ni rarango. Se otiko na sai viti dabo. Se buru dabo. O sana vakila. Ni satika bu. Ya vale ya lomo na klo. Me tuko na biko. This is your message. Ni kuwa sa diukina nangangan rengori. Me sotabi ko kina na klo. O ngai sulia na klo. Nangangan rentong balabu, ena lay basga kini ndo talangan ka, ena ndo tani. Ngai baka sudu mi Samuel ngoka, ngai release taka buana kalo me matai ni tamate na bura me tolu na matangali lumu me langwa. Lumu ni tui, lumu ni bete, lumu ni profita. King's anointing, me posanga me alo. Priest anointing, me kavita ngai lo malangi. Me baka iyo kena nakalo. And prophet's anointing. Me reido koe. Na untulu ne beamba ke tu iliwa. Ngai release ta ke the threefold anointing. Na ngau na kertalangan imbula na Samuela. Sanga bantu ni dona kai Filistia. Ya the Roman na border ni Israeli. Mala tani ngau na ndo sotabe kena nangangandre. Sa sokotel ngai ka na katung ni thaka ni buto. Kalau na sotabe ko na bongin hindai. Na dawo ngandewa. Ngona amba kini no mutuku ni alo. Ndo na puno baturang ondere. Ndo na lako mena bulu mulewa. Ndo samu. Lako mena mena. Sio lako may suba. Sio tiko may balangi na say buru dawa. Vida nga nakabimbi o biya tuku na nikwa. Nangganga ni masu. Na yana. O sa uling amandang na kena waltang balangi ni busudya. Tikinatsin kanto na she made a vow. Gai zakaba ko endo na peya lalati se do na bombului me zakaba bwana kalo tuna bango ko ya oh Lord of hosts ngona tigina itini kandua asazabuta na nona bombului kakaya kemuni chova ni leubunga kabaga ko ni sarai da baka indina na rauni no muni banda kana numi koe kasenga ni ngwila daba na nomani vanda kasulia viao nomani vanda endo na ngona tangane kau nangai suli koe ve choba ena ve singa kedenga ni nona mula ya na tambutasi ko koe that's right tuna tiona kena volo tambu babalangi O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maid servant and remember me and not forget thy maid servant, but will give her
give your maidservant a son, then I will give him to the Lord all the days of his life, and he will be a Nazarite. Seberatu ni kune taki o Samuela, seberatu ni dolabi na katu ni ngone ko saredi Samuela rawa. En lo manimbo ini nona ngangadi. Kakelongan reba. En sutawi ko kina nakala. Dono ngone mai vale. Tal tigo ni lotu esle. Bakitin kabitu. Nondro senga ni balu bedi. Amani kabibita ko kwa melei buke ninga ninta uni bi balota ke no lotu esle. Le buke ni tal ili buni suai. Ala kata ko tal ili buni suai melei buni bola lebu. Sala kata ko kwa melei liuta kana bi balota ki. Tal Samuel koroi. Ngau na sala kata ki no bangko bi ko bungona. Kila ni tanta uni bi balota taki. Sang soti ni message koko na kanta buno taka. Dona message koko na kana vakava na kalugi na nanda mula. E uni buno taka o pralaso tu de tale. O vakila na koko ni message ya. Ni sangwal gani vakava na kalugi na luki mai langi. Se mai pedi saita e vakava biao. Kito sang kai lolo baka me paulu bene. Puni wair kaya radini indona mati tiku kiteano na katinuane. Kana singro di bawah lebih. Okay, gue nak kaya no mata, nak keluar kaya gue nak kaki dengan tu kerja. Wei tamang gue na sang gue na sulir ikem tu. Tu lalu tiga lama ni rona bula kun orang ini, sudut dan orang tengane. Kaya sa buli tiga na investi nang orang seranganku. Lasu kita bantu anak mata. Engkau itu lebu no na ital-tal. Mitukuna kina. Na kai vakava na kalu santo na kana kauku ni message kila na kalu na sotawa na numunga ngandre ni kuwa na bengau na kedha wa seiti sukina ke na kai vakava biko na tamata na thithi mai merla mai betisu ke mani na wakangu indere na ndendre saya da tingu kai biti vaira na nonda kawa ndambe tiko no kubali bolo ndona singa sa dure ndona turanga kona no durtunga ni ndambe nungu ndambe na seti ko ya radio nga dumsuntale ngai bango na ndona buki ringa ni bango bio ko ngai dure de bango sarre ni sato sobo tu no wenye manda au sa senga ni bia bosa au sa leva manda nga metangi mengai bosa nga mai bio taltala ento tinga na lubingo ngone lewa lento sa sengai kala siwal o ka sa tingo na St. Giles salen kana nang kabobo kana drugs sa to ko talatungan HIV kala siwal ka ke de rompinia tu ko biotini sin madalo de nona dona ngone lewa sudu tingo i balimbula sengai ambaki viwa kala stul levo na ngone leo thurbo ngone ratungo ka indere na mena bulu-bulewa dau sam nino nomani na ran marroir sen na indre kei buru-buru na ngau ngoka o laka na borno tiko bunuai pasiti mai ra kutono ko bio tala kita ndo baka bundu sartu rani bulan dua ke lautu mendua tapi kan HIV ra ngondang ngono ko sabi matao nga sapo kan besinga asenga ditaro berawa ko ngonden tundu na nito kisiki ambaki tsini kono nina no moni naran maroir senga ni dona pao e tiko na lotu na benua sena matini tu merna maroi kina non tanga ngandre merna maroi ya kote ke diwana kalo na ngandre ngori ko na stabi ko kina kemani na dorbo ngone leo niko warro masul lagi reti ngone buli mai korbo warro tiko na buli kemani kadang ngone buli so buli na university so buli na primary no mai kemani ngasul masul lagi ro berni mas tuna say no to the devil kakuna bakayo bana devil ni satarai kona lenga ni bakasama na drugs sa tobi kona HIV
you have no future. Sasa ni no future. Ya kuwa. Tukuna tiwa ngona buko Solomon kasa tamaki kuna tamatala mombesenga. Odina tamatala ya osetaninga. Kemuni rongo ni kuwa. Kemuni ni sudumai mo mai fivi baka na bet ndi buno ndere. Buno na mena buno ndo samu na buno na mbulumbuleo. Sio viti and dai. Tiko na kai buli kemuni mai kina na klo. Kuwa bandu rongone ni kuwa ni baka iyo wana teboro. Kemuni na tumbu ni sana singro ni maro irao na lubi muni. Bala tay lai no muni ngau na batikir na lubi muni. Lebu non rangau ni tumba ni rasati uli. Na vete makin ko lako tungai kuruli, lako sa tungai kuruli. Lako tu na vi sangka teke dengan nimbula. Sa senga nindendre, sandendre mera buke na nanda kawa, basa tabu na kuita. Sa tuna lawa. Me kaku kini ra, me tukuni bir ni razala. Sa tandola tuna pura-pura. Na ngangandre ngori mo maro irno mukawa. Lako ngamai buana kalau. Kau ren maro irno baleta na ya loya. Etiko keve, eno na keve tiko na kalau. Ka keve ongandreba. Kau tomai buana kalau na sotavi ko kino kwaya. Ena mbonga ni singa na idai. Lako ni suba ni kuwa. Artayana tu na thurbo ngone leo ngone. Salenga tu na non rangabo boka. Mbaki chini ka tolu, chini ka ba, chini ka diwa. Alako tu ngako irna tombale tu. Dona ngone ndo tiko mena bua. Sireli na dana. Ngone ni pono libu. Ange tu na bua na libu. Isa tu ko na sakana marono ko tombale tu mena bua isuba. Akabango kono na libu. Isa lelu bingo Solomon yusaranga. Udanana. Yung to tombale tu isuba. Bango kana. Kwe. Nana unlenga. Kanu sa tombale tu bango sa oda kay anda. Ibe tu no ka sa tombale tu sa oda kay vivi. Angon na maruana. Ona ivalasa. Oiko sikane ombuli mai mo ivalasa. Tono ngone buli arkesgo ngone ni bibili mai bonolebu. Lagi buli capani ngali kana maruana ke. Bakoli sumani salenga. Nono bakasama. Do tombale tu mai bibili sau-sau. Ni Allah mai bibili ona Allah mai nendi airport sau-sau ngo zambe ta donan dalan lebu. Sangke susu muna tahu ni sau-sau. Tombale tu mo ko ere. Zambe ta tu nan dalan lebu ngo ka kele sana tevina. Beba boto ko me ba ka think berlo sau-sau. Mai sau-sau ya na tevin ko na viku. Na bonto na boto. Ango tevina viku boto. Tu no bina. O boto lo jio. Na boto tolo na motoka. Ko to tolo buana tombal. Ronga ne lasa ko ne terana marwana. Ko ne terana drugs. Ona ipalasa. Kuwa. Ngau ni salanga era ni kuwa kina kemo ni tumbu-tumbu. Kau tirna ngwana ngo bechisu. Saya talindo na bono. Na bono ni vi marroi vinakadundua. Na iserra ngwana kalo. Kemo ni rangone ni lago bechisu. Ni lago bechisu. Wala toko na marroi kemo ni baka vinaka. Vei siga na girio na lako ni nugu vale. Lako ni nugu vale ni bola. Irna pit watini ralai tangitu. Isa na lubengu. Sa sarangan ni baka mbauta. Mena mai bango. Kira utubiri koe baka binaka. Kake dengan reba kira usiliwa. Iyo. Na burung-burung koe na singro iso tabir numuni kawa. Iro merlako na sana na kalu. Na kuno itigo kina na bi maru binaka. Kake dengan reba. Rani iso tabigo kina na kalu. Nambogin na indai. Na nangai leso ayana ya. Ngode bataki ilkana sudo Samuela. A Samuela ke bulia na matai ke karoni tu Israeli. Buli Saula, buli Tevita. Imparta ka Tevita ndo na ndraki ni bula ni nganga. Ata kina mabangking kiti kuriavi. Kaya sana kabi binaka. Tiko gore kina no mbula. Ana bakalo ngata tegi ko kina na kalo. Mwenanganga ndre la ko duru matiko. Kau tomana no nganga ndre bwana kalo. Kwa na stabi ko babinaka ana mbongeni singa nai takos tiko tisu Jericho sarongo maindo na kavininga ngandre Jesus the son of David have mercy on me tisu na lubite vita ni lomani omai
Kati tiko mo pati mio. Gai tubando a tisu. Kai be koya. Lako mai kebia. Na kalau e tubando tu indere na mbonge na indai. Ka tu na tingo ka ramai. Au kilati ko na kau lako zuruma. Au kilata le tingo na kana le zuruma ndere. Au sa takos tiko ni kuwa. Mero ni taro ba na ndendre ke na ka e via da ka bona bunida. Ke na ngau ni salanga minta lako mai buana kalau. Saka talin dona bodoa. Tiko na tisu be pati mio lako mai ke pe ya. Come to me. Ada ni be tisu pati mio ke kabi ko tisu tiko na mai na lama me udaka. Beiko. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered and said to him, receive your sight. You can receive your healing right now. Right now. In this village. Lawaki. You can receive your financial breakthrough. Kamani rangone. Rana rawata na nomo koroi. Rana rawata na mudahadaka. Au lakatiko mai dono korongai. Mai Telip South. Au lakatiko niame ule isko dono matabubal. Ndambe tokan dono dhurubu. Wango kobio taltala mindo ndomandana biloai ukabina vinaka. Sirusong musa mati kawin ko taltala ndongan biloai. Nakole tangan au sing ni vengun. Nak. Ketole ni kala ha ban ko taltala mindo biloai. Nge wango bio natura. Iku singa ni vengun ko e vesta. Ko mena tiva ka vi ko ndona biloai. Sang ele sung ke torna biloai ko antro masumanda. Turangan ndona kaingan rewati ko na dorubongo. Unisa ta ko. O tsingai rua na malawa. La komento na turangan Amerika mai ko chikoya. Ko chikoya pon tu Amerika. Ngeli pa kabuli di ko na kurbuli ni buka. Mendo na pailati. Ngona ko sando ti ko na pailati le ko Amerika. Na kalor ni sotawa na no mangangandre. Ko er sotawa na no mangangandre. Ana boge di singa dai. O ira keve na la ko tu Jerichoya. E tu na non rangangandre. Sanganin dua kota mai veci sube wakata ke pati meu. Oi rangar katalas. Sakali ko ya. Jisu. Ragai kurubu tali sakai lo pati meu. Asarai. Nangangare ke de sigro ni sotabo buru-buru. Buru-buru kai bango jisu mai buru-buru dona sotabo nan rendre. Ya ne ala ko lo manimbai ni kalo. Ko sotabo ko na no mangangare. Au sakai oti na message go ke solisar ngamai baka suri. Entuan tina na kau ngandre boti ko namboga yeko. Rani tolo nambogi saoti se vida nambogi saoti lo kene bunau. O kotu tiku mana ngandre ange wasiku tiku beka na adeni lotu. Rani wasiku tiku beka orang rida una tamata. Ya lo binaka. Nambogi ni kuah kuna bakal kataka. Melata you are somebody special to God tonight. Kalau kau tak serangan nombola ni kalau kau na thaba o ngandre boti ko. Kalau na sotavi ko baka binaka enambonga ni singa dai. Kalau untuk sotawa nangangane. Don marra malokan bi on office di Sasaki. Mana donga na hotel lai suba. Istal tala ndru masu mantanga min hotel no kata raka. O yau na eu serang kata raka ndon do chiki vale. Sata lindu anu sasanga ko sa sing somina bill sing somina rent. Kito sale. Kiro wa ndoru. Ndoru ko mantanga viti su kiro masu ni watu tusa. Sakai masuleko. Nanganu sama stikin na kalau sambite longu me utukuna bua lestal manda na hotel ko sakki baikin. Hotel na masu sakai wa kemni. Ni ren lestal manda na hotel la I kital. Ni ko sarang au sakki baikin. Iyo. Ngore nangau na daru semberi masukin. Kalau imbite be ko lestal. Dona kasaba rota ka tsona kana. Tavena sa vivi mai na boso ni hotel. Sahag teki ko. O sala ko sangkai dona kana nungu baka na numiko. Nampalabu ni nungu zaka. Mungko mai baka tengo iko tu. Tiga butal ni kuwa. Iko sana mani dia ni hotel ko. Oh, dona kana kalu. Dona kana kalu. Dona ngana la ko men dona marama ke tu no kami ke rumasu. Tartu sing ni besule na Provident Fund no Provident Fund. Au kai masungani ubo sabab profita. Lestale le tu berto silevi con non Provident Fund. Ana boso profita che no imbalan ngai lo kana ko sana harto. Lo mai. So ni ko no bilang. Gerto grito na Provident Fund.
Tal-tala, ando na maramay, ko mataramay. Marama daw. Katuno ko niyo ni tukunda buah. Me ketersiliwan na protein fan. O si renlaso ka iyo. Tal-tal, non eligibility sa sing itu, asing radi solua, salele itu nani lawa, kakek tertuba madal tamai. Ang kay banung gobirtu. Kento reda na lawa, sin rawa. Kento reda na lenga, erawa. Kay suli non protein fan. Kalau sasotaba di na nangangandri, ko em basuka na lawa. Mayado nga na lomana. Balatan na kau nga rebo tingori, tigo may lomalang na kai biasa tabi ko kina nakalo. Ngau na sarago sa listang may kinokoi bura-bura mentono makana korbi nagangoka elawaki kotuno tisu thy will be done on earth as it is in heaven. Saya lini ko na lomani kalo ike mebaka sarangan kai the kabatigo may lomalang ko selivio na message ngok. Tuno ko siya nga nangangandre uno sotaba enambong ni singa nai. Don eloka ni matay pati mo. Sa fail ka na bunuay, fail ka na bakandua, na way ni mati. Wana turun na malaw sa kay lebu tinggal na mati. Kaya ko ayaw mo na tarangan na tutuni sulle Jisu. Seko nga tarakina, mundo ninra, dabi ninra, tuno Jisu yung dua sa tarayaw. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? Dua sa tarayaw. Kau pita turang. Na vein dringin ini tamatar dringin tikemuni. Ningkai kain dua tarayaw. Tuno kay sabakila. Ito na pao sa lista ni may biyaw. Nangangandring gori, dua na pao, takos tingin na nakalaw ng bawang ini kuwa, kasi takos tingo, samu, yaw tingo na isulo tokara. O yaw mainduringan ni kuwa, may undomong ani kalaw viko, niya kasi takos tingo na kami ni ko. Mati kede o nambula na kami ni day. Visuki kede o na sreki, nruka kede o ng ganga, senga kede, ni kosa na baka iyo na kalaw. Wala tuko na kana boleh Paulo berkay kornida. Ni sa iyo na bos kedengan yala ni kalo ni bukuna. All the promises of God in him are yes. In him amen to the glory of God through us. And natutoka na kalo. Na luray no natutoka na kalo. Na kaya na takabakina nung mula. Na ikabi ni singa ni day. Au sabakila tiko elongo ni kalo sa yada tiko ni biko. I can sense within my spirit that God starts to move in your heart right now. Iku sa bakla tiko isa na kalo yeso kilandina tiko ko na dabo lo rumah tiko ena bong isar tingani singa nindai doktor sobola katung mana worship team nangau na sangangandre tukina onemani nda vuka membula gaya dan bilai sai ngai raitu ngai lalanga ngai tu namai baka bitungan curten silba bitu dona kana na na komandango ni komanda ngai waktu ya na treatment za kabutu wailesa sanga mandangani mbaurayani me ona takani tutu dederi malatani vola tambe tamu ni reida na buka ndona profita ko ya bukitu na ko ilala akawa bango ko neman na udi wa itu ko bisirkina tu na irona tamate ka bakasakana osen kelo na tamate ni kelo muria mandanga kabitungan inuna nusum la hoda mai sabakana kulinen ngone lelai kila na kulinengo ana tukuna tikuna nomo yang baki na rei binakamani sa pipe rei binakateka ni sangon leo rei binakateka no turbo sa tiku telenga mo sa salungulong imay sa rei binakatinga ya sa kauti ko sumuti mamalo marta na kulinengo mo na tukuna na nomo yang baki so nangon ro kana bunuay tapi lah mau relax sa usana baro dulay ko. Batan di sa gabat to kana kulniyo mo. Wambi mi mo tamat do nunumbongi. Kaya to sa ran ko bebe na idula. Dong kay tuni ko, "Wa malum ta kana ngom." Balatan ni sa gabat to kana kulniyo mo. Yon naman nangaw na ngay lutun robukina, dai kapitu ni ngaw na. Rasing ni ray do na English. Nila ko may sabat tayo na buka-buka. Second into na nron lang may olongi koya. Kaya labi matatagan. Sabakan na kuling mga nilay. Koya ninda kalaw ay naposa ni kalaw. Kalaw ay nakawasar nga bikin dito na kabo. Na kalaw sa apos tigo biyaw. Nito nangangarin din o lago duro matiko. Nakaba nga. Niko talaga sa natiki mo na tukod niya laki. Nasutabi kina.
no ngangandre veka keve ena vinaka na vakalunga tataki no ndombula ndona tu marama la kan le tu no kovia ni sa la tu Amerika na otina aya de Amerika gangiri man tu no kan ter saben biu ter sa sing wot ka bangratal don tangan wa ngono marama istal me atukune via ni kero saben biu ni stikiviti ke un griter to immigration merto taksu ko menandi me ka kun buka ko satu Amerika o ka sanga kun la te ko la ngai ko wan kalo kero masu wana kalo o tinga ro na mala sa tangirita la telefoni sa girito mana turango mai pikte ki ani satu ko inandi deporte ki mai yana ngonongo setiau na kango simberbon tu kun nedam atal tal sartiko ko mai papuni kini tona tal tal rongo leo ya ko deporte ki mai na pawa ni nona sotava nangangandre na klo eu mai masu ngai se turangan ni bukena maramongoka ni tarana lewatina na kalau iso tava serangan ngangandre na kasarangandre batiko na maramea me lesu mai na watina kai tarai roto na tambana ni immigration mai Amerika into na kawir na satu ikia ra sengani era tumakau ikia saramba grosso ngabulu sengani bakasa sengani wasangai ra Inggris kongo sengale madha oruanga santo nangangandre satiko ni biti akila na kalo ya umono satava nangangandre ngo ngai kautana lo kan mata na to ni immigration kina puno serenga tu kino kwa tombo ibisitale ndana itala no sabaro da tiko na bunongo tala no takabio ndana ngasi ni korongo ka ko stowe ni Islandi sambaki limo sanga ulu badava tu maikia inundo ya deni vango ko yo ko tal me bioni tal no ibiti yo lo to kan ibiti ngai tal no ta ko endo ngangandre ngangandre ni sanga kina naklu ni rawa biestowi ru naturanga pero stowi ni Islandi garsado vital no na tamatawa mo kirando stowi na kakana ni stowi na bisikete na chocolate kana to ba malo ro boli plastic bisikete na chocolate ro lakan ba malo mbambani wanga enjeno ro li buni tukia na metukia ni Islandi bangana singa sara vital no ta tu irna tu abu kirna to stowi ni Islandi bangana singa sokno wanga raunda beto kana engine room ya saya bala na indini ro sengni kila na ngono saranga ro lo kina lo menimba ini room ni indini ndona vangi satareviti vakaroti kede vandona wanga in ro nimpota kede mailami vakaruria rosa wili singatora dua rua tolu va mtau lama tali rei kama mai va malua senu wanga irubango laundre tia nosu distagoro okay tahu Islandi sandor tukina la como round tele no anga birre que sil de rida pi tokul no na ko na robo so na roidien ela mata ba malo no dale katol no arwe de no donanga sisi otoka katolin na roding is this in Islandi vamengo ko siwa no this is the sob ni benu mai labi ningangandre alikina na klo ina sob ni benu na kabini kuwa ona sengno na lavala kalau na stay sangan itu evakuai menangangandre seo tui seo presidente seo bilionaire se ponuada berrediko da kina tamata na poso nangangandre singro ni mamau dona ka ngandre watiko nambong ndai na kake do ngandre baya etiko keve ki buana klo kono stabi ko nambong ndai
Ni mai zaba tiko na program ni viva kalau tu tagi go. Na kalau sarido koe na bimbi ni kau lako duru matiko. Takos tiko koe na mbogini singa tindai. Senga nindu na zalata. Throba ngone lewa ngandre mbeka na saka binaka. Sio lako mbeka ibalangi. Sio vina kata me tostal no mvuli. Kema ni na ngone vuli vina kata mbeka na kroi. Obia tiko ne biko tindai. Sing dona kandendre wana kalau. Nga saya dobua. Menurut saya vikirai vivi dekati viwakan. He's a God of impossible. Tuko na vango kana kalau nangono sa tuko na kinavango na English Mary. Oi kono muketi. Ono kuno taken to nangono tangana pakaden ko me chisu. Ngai ko Mary. And rombia ka bakaivi. How can this be? For I am a virgin. Kana English bi ko Mary. You know with God all things are possible. Kama vione toltala senga. Iko sing kila na kaungan rewa tungo. Iyo, au senga tine ne kila. Ko tala yau tungo mai. Elo ile na numu kila iko na ngangandre ngori. Le usar no na kila ko. Kanga mata kabala ko mai vi ko na mbong indai. No kauta vi ko na numu ngangandre kerenga. Ana stavi ko baka indina ko. Kuni mandua. Ko mandua tiko na pro na mbong sauti. La ko mai vi chisu na mbong indai. Blata u kila. Nangone vivi kino yana kina lomba ni thambo ni solo ngale tukuno ko keoni reiva vaka indina arao tukuno kar kabala. If you look at the affliction of your maid servant and give me a child, a son, he will be the Nazarite. Kalau na stabi ko na mangangandre na mboga ni singa dai na tukuno bi ko na kalau ya ungai tiko kede biao na kakede ngandeba senga ni tiko vi vuni wai na wai ni mate na kame mbaleta na marama tuk ramba lau tik ngawana kalau na ngau na sa tuko ni kina vango ko nebukanesa pero to mensaje terkapitin ko dita la kalau itiko mena mamuli kem to manalingago no to na kalau ko kitu grava our God whom we serve, he is able to deliver us kartu ngandeba tunge lutu somban lomo ni mbokwanga sasa tabi na nondo tunga ngandre me zero hit tak na kalo na me downre tunga sanga kena bawa ni kotela nganto na kana matu vale atek tak tuna no munimbula na tebor na vi matangani mati mila vinguada lenga ni turu mati ni mbato mata na ngangandro ngandre watingori kalo na sta kila na kuduri tungo kamar kana na toy mati tu saranga na vali nimbula lebundondua e burra nadana o chobarafa nadani volimbula o chobarafa au hila kemani kada na stop tu nendre nimbula bagilau nampake kede ibura satu ni watu tukia on singa dindai tu na bango kada feel by what in kada that my God shall supply all your needs ronga bosa shall supply kan malmal is the storehouse kangongrem release and supply according to his riches and glory in Christ Jesus. Kalau ina sotaba no ngangandre. Ana bogene de turanga bena vale. Usava baiki, abono udava kina ni utamata. No moni teketingu kalau signindo ana lesudal. Seng talganindo ana lesudal ana seng nindo ana lesuvi mama. Iyo na stava, kemni na stava kita no ngangandre. Turanga. Kema miala takabi kemni. No moni stava kema mena bogene indai. Ana paka dere ke mna tukunya lo takan tontongan na moni irna borong to mena besai viti besai borora sakatalanga itu ana bakwai bato ke moni na kaloni besana kenega ni ko arna koto mena non ridolo dolo bi ke moni berta non moni bos do la me vio kem to paka ndo ngasao dolo tani dolo bimbi ona paka tingo kem to sakanin tua ena lesu talalala erna lesu ke no moni paka tingo ni sa stavira non bogen dai moni rokobi na kalo masone da moni chisu ne bang bulandina dondonga sawarolang en dona sere en ronga na miniti na nongo bisriti malata na message ke de sule mai vio na kalo osa dili wata ke na ngau nongo via tosota na kina nongo bona na kalo sa bosi vio mas watiki tiki me usa toso ya osa rede tiko na sere ni kalo na lo mani rarango na bona utu da ke to kinango ni langa en dona sere ronga ko
Ko itu ya sama ngore na sengan na stabiko. Na nomo baka sama talanga na sengan na stabiko. Na kalau dondo ngako itu ko nambong indai. Ko na supply takana nomo ngandri. Tu na Filipai batin ka that my God shall supply all your needs according to his riches in glory. Langa bikin na sere usreti ko be Jesus. Dona kau na sisu tawa kena na kau ni kalau ka kau mantua. Tu na Paula ni sa sengan ni mantua takana tuku kay Jesus. Ni say ko na kau ni kalau. Berbang mulai kini bersama mo. Come to Jesus. Sere. Lako may be Jesus na makam. Lako may anayalo en nanamaki. Come with a spirit of expectation. Expecting Jesus to meet your needs. Ela sudah tiaboro, ela sudah tiaboro, ela sudah tebimati, ela sudah rabu-rabua. Kalau ini setawi kau nak bawa kita indai. Aku bakal lewat Jesus. Laku mai ve Jesus. Oh na iwali ni lenga. Sakatali ni doa na iwali ni lenga Jesus. Nakakabati ni karua ni sakatali ni doa na yata. Esoli mai lo malangi sena rugu ilo malangi. Merawat kina na tamata ng bula. Soni tinakawaoro yung nga na salantina kay ng bula. Nakapagalewo Jesus o sa reita. Na iseraw ni kalawa ng mga tinday. O na sema ni Rales talo. Nakapagalewo Jesus. Nakapagalewo Jesus. Thank you Holy Spirit. Kunya mantua alam mo may Jesus ang mga tinday. Nakapagalewo turang. Sama may mga minit. Mesada mo na may sulit ko. Rana turang ang tau thing ngofa. Na kalau saya bala tu ya lo munrau. Ngai wase ikuti ko na yata ni lotu. Au ya tu na rovi ko na tuku sanga ni good news. Na vengo ngori ona sanga na bakata barakina na ambakingo. Jisu ya takos tiko nambogin indai. Tu na bango ko mosese katalang otsusu au sa to de matamuni na bulo na mati. Baby na katigin na bidin rubi ninding taka ng bulo mo ni bulo. I lay before you life and death, blessing and curse. Tu na bango ko otsusu choose life. Ninding taka ng bulo. Kimunro na vingoda, rola ko may Jisu. Anong bala ko ng rombula. Kasi nga nambogin indai, sa nga ron na pakatabaran na bakin ko. Kaya tabi tong gore sam ke vingoda. Donang ono nang kay talo notaka. Enang bagi tingango ka. Kirawan tambe bata sartonga. E kaditi ko ni talo. O sengan yo ukadi na kaluit ko na biyaw. Rona marama tawi turun rambalabu. Roti ko nang bongin tinday lang may betis. Tolo na turbong donang onelewa. Don daw kana drugs. Sa tigi mo me do bakila nang ngulana. Tulak raw may nambongin ni kuwa, serraw ni Beso tabi na kalo. Tulak ko may Bechisu ang nambongin na inay. Na mati kaya daw kaviwati ko yanin ko, sana sinrawatan na tamata siya na bunuay. Nakalo nga, na bakambulay ko. Nambongin ni kuwa. Doon na marama, tabi kiansa ni Sudu. Sember ni kila na bunuay, iko buni takatiko. Kiansa ngore na kautiko yanin bulong-bulong nga may Bechisu. Ko na sotabi ko nga nambongin isinga ni kwa. Ko na sotabi ko nambongin isinga ni kwa. Do talaga tiko nambongin ta inday. Sa tabi ko tiko na matingo na HIV. Sigindo ikila o sibuni tinga. Ko nila kata ko sigiso tinubi ikila na yadam. Iko lang ngamay. Baba kata ka na marama tun rambalabo. Ko ifigi mali o nga na crowd. Ganun na nambula nambongin isinga.
Lako mai vei Jisu, e na bonga ni singa indai. Tolo na matabu vale, do matabu vale rawa ka. E senga ni bakapatu kana rawa, endo na ka. Na bisnisi, e lusi, ni lavo, e bakatao yang ataki. Tona nomo lubemu, na buli lai tao ko sanga. Tolo mai vei Jisu, e na bonga indai. Kwa na sutabi ke mundo, e na bonga ni singa ni kwa. Sabaro dava tiko na, vei sureti, sabo ngai bi mama na miniti. Langa tala na share worship team. Na vei mama na miniti ngoka. Rani katu manimbula. Sarani talati talanga kina nambula. Waktu lawanga nambong ini singa nai. Nakabakali mo Jisu. Laku mai mai Jisu ya nambong ini nai. Sangan itu analis talala nambong ini kwa. Kau yang anai wali nilenga, sekali ni tua. Nakabakali mo Jisu. Kaya manina salah ko romai. Baka minimina ka na kalo. Niya na siya kanina lista lalo. Kalo na sutabi ko na bogin tayo. Nakabakalemo turang. Kaya ti ko may bali. Sepe na mo no ti ko kina. Kesaya pala na yalo ni kalo. Ako may ko naman doa. Nakabakalemo turang. Nonton na matay ni Kalawa na gay nona na kalaw na kenabo. Senga ni nona na kalaw na matay. Sa auto Roma na matay ni Kalawa. Kakuan tula ko may viyaw. Kimunto ba kayan tuang asawa tatala tanay tolo mimi. Karon ni Kalawa. Au na gay baka tingoy kimunto. Au satu na matay ni katumba tuki-tuki. Matay ni Kalawa. Kaya sarong kata na tumong kuntalapa. Au na gay duren karon ni Kalawa. Baka batikay ko na baka batalang akiyaw ko ko. Yan nonton tiko. Na matay ni Kalaw. Kaya sekali kadi opati mi na matay ni Kalaw. Kaya sekali ndonelo kan ni matano bo. Kaya sekali taur na matay ni dabu Kalaw. Na marama turu na malabu. Kaya senga. Ni mundo na hindabi nindra. Yan nonta tiko na matay ni Kalaw. Binakabina pakali wiki mani na wakang. Ni parong ni tiko na bongin tainday. Kaya mani na parong mani besay biti, besay bura-bura. Sekali kan na rin na lakumay na loma ni rarangko. Daru na masu batang ani baka tutusa na puno dapat tiga na kikian na kemudian na biokan ini tiga na bongin taintai. Daru na masu na baka tutusa wana kelo. Kau na sirani dulawatan na isulu bogin isul manra. Na sirani talau tendo na waini bogin na tabay kulman makawa. Kaya na tama-tama lumulumu, na tama-tama bala-bala da wilkino ayaw. Roma tolu rosa bulga tolu ni say bala-bala da na tama-tama kita nganda senga ni adobaraw na kaya baka rokoro tekinak. We are all sinners. And we are running sort of the glory of God. Inta waktu tu sana nanti bala-bala da mata ini tson indu diwa ka bakanta waktu sa yalon dina yalon dona kalau menem bokoda ka basa sabate kenda mena bika ka desengan indu dono. Kyo ka ma ni tal nunggu bis na bisi kan nunggu tak na waktu tu sing dona bisa. Balati ko waktu tu so wala tu ngana tempe ning sumu. Roma tini tikine dio kene tini. Ne sa baka tu sama ning sumu. Baka tinata mena buni alomo. Ni atu da ka tal mena mate chiso na baka mulai. Bombo tu doko masuni ba na masu bata na masuni ba katutusa baka na masungo ka na puni along pamurumuro na kangkani masungo turanga Jisu au baka dinen taka ni utomatay bala-bala da au rongoda tigo na nomo ni bosa turanga au kila ni o kila raw baka binaka turanga na kaula ko duruma tiko o kaya usala ko may kinabike mo ni au sava ka tusai au turanga ni utomatay bala-bala. O sa krea na nomo ni vei bosuti. Muni mbokoda kede na nongo i bala-bala. Ni baka sama-samata ki au. Na kakede ngai senga ni dodono. Na siga talanga ni ko turanga. Au sa ambiuta indua na baka tulawa. Me usa murike muni. Muni nongo kalau me un nomo ni tamata. Vinaka baka lebu turanga. Au sabakila ni sarungo di na nongu masu. Samboko di kede nongu dala. Sabolena dangu na ibola ni mbula. Au sarra ni kadi apa tamangu. Sa nongu na mbula tau mundu. Sa sotavi na nongu ngangandre. Ene dai Jisu Kristo.
na nongo turanga, nongo ibakam bulan dina. Ndau loloma antuanga. Amen. Turanga resangani lako mai viau. Lako mai vikemani no ni akaya. Sangani do lako wale mai viau baka boni bayar tak kwa teman. Bina wale bina bi bayar tak rasa baka iyo turanga mera thawi kala o vikemani. Enam bongin dindai. Sor lako mai rotoi mate. Sor lako mai turanga ni avala tiko na bubale. Sor lako mai ni randrendre ni mbulo baka ilabo. Sor lako mai ni sona ivalu etu matandra. Na ivalu ni bangangara dhaka na nonra buli torodhake na ngone na ngangandre keve arsa kota mai vikemuni sakabantuan itu elakan vikemuni menda ulista lala irata mati ni terana ulundra kina boto ni avanra ni baka binataka na mona na sui na lewe na ndra na mata ivi na uto na yate na tabu imbudo yate buso na bindron rekin indra bebi diko isona isema ni sui ni baka rusana thengoda na mati ni suka na tumbo ni ndra na kansa ni sudu na kansa ni ndra na kansa ni sui ni bakaru satu ranga na mati ni mbata na lenga ni duru na lenga ni haba na mosi ni ndako tu ranga na mosi ni ulu ni bakaru sake na mati ya baudira kemo ni na kalau na damo ni o coba rafa na ndau ni biba mulai turanga bakila ni sa tarir na linga muni mana sa lakota ni na mati sa ya do nambula ni aka usala ko me merra nambula era bale usar na bale mo weni kemo ni kuita mai kalibari sarva mulai kina na lubi muni ana bongin indai sarla ko rumah nandre ni mbula bagi lavo kemo ni akai bi akai ni nomuni na sliva nomuni na kola stavir na kalo mera tukuni alo takana nomuni kaukawa stava nandre ni mbula ni bangangara buli torodake ni dolaba bir na katu besido na tamata ni sungata oir na via lako ibalangi ir na via vakam bisnisi oir turanga rabina kata metoso na non robula bagayalo ni stavir ke denda indai ni oni kemo ni ngau ni bagayar takirmai ni valuta na non rivalu me non ra nomuni nganga dolata non ridolo dola non ra muni bakvengu bina vale turanga ni sakani do na lestalala na bongin dindai mai maso na baka bini bina kana da muni Yesu Kristo na ibang bulan din ang dololo manduon dona amen kunilako me na volay na damo na nakinik na volay na damo ruan ka na teboro ko baka totonga di ko tigal bela bela nenga ono sama sukin di potu so ko sanro ndronga na kuno ndra wisinga o ko na lai tigo nanga ono menanda ulis tele mai kin nono vale tuili oiko pat sala ko ne to kini valentina na klausa di muri ko itumba ko ngi lako mai ngeredo ko ni salala saya la klo ni sawele ta kanom bulo bagayalo ange tata beraki ko to mai bitu da valeu nge mai valo mata kanom bula na inakini kena bola ine damo ke oele iko kito mi kito na masula ki ko chikumai kito sa ala ta ko na mateni klo keni karua etiko na lesoni bona tumberikina e vati ko na ivatangen dingen de nimbula bagayalo the 4 level of intimacy with God sakani vatangen dingen de nimbula bagayalo ngo kam ni unga sele no ngo endo ngana post ni umateni kuwa do tala nanga sele budaki e vinaka dake mai biao and alomni all nations na vatangen dingen de nimbula bagayalo ona vakila kina na kai release ta kana kalo kibiko kalau ina sirani sulevi ko dona kavinaka ke se malu mutiko no mbula bayal eu baka motoka ratu tiko no makumbungu sirani sule na kini motoka be nungu yada no makumbungu ni ureda na nona emba kini mbula ni sengone ko na baka tongara na mate talenga ko na baka talenga kina na kalo na level ni mbula baka ya lo tiko kina na sirani sulevi ko sona kali lewu randu ngandreva na vikale un diva mandanga mi wata kaya me stavi ona kalo me va sianga una talabe da kano mbula vayalo me baka tiko na kalo vitsoni na ngone sa tangi tiko tsoni ni sing nindu e venga rona e bolindreng na ndrenga ni bola ane baka takla ga kavango kana englosi la ko vaki ngamai ke ona ga baka takla vi kona kaya na do mai muri kero valangi rua come up here and I will show you the things to come dotal kena mandeo come up higher. You have to rise up to another level of intimacy with God. And when I say intimacy, a close, friendly relationship with God. Na no biyo kani watikini kalo me voleka me kami kamera. Kwa e vati kono watangen dingen den bulo bayal. Ndu na watangen dingen de adana tikono bela timakao the foot of the mountain level. Ya la ka ngomo se simele kotumane bunutin. E running ana tokana ko embete. Ira ka ni Israeli ram kotomena
koula mbule tan don kalau matakau so na ngauna nindo seriki kona kalau labeti ko kona kanga labeti kina ombule tan me nom kalau nom daka nom koroi nom kemu rongo nom business ya na foot of the mountain level na koula ko ramai mbule me kalau ya asuli ngabir na kalau tarana lon rakai cipitar ke suli kita menon rakul balatani ratiko ni batang enteng dia ramai mbule menon rakalo na side of the mountain level vida na better to lobat ke Moses arto rida ni saro ni kalau ni Havana la ko Moses arto ni stelmai rato me mbete takatan roto na mata ko bata ana dana na compromise do compromise takana no mbula tiko tono ponoa o sinkle kina ni o lotu tiko bena sarto no bata kira ana na karua katone ni batang ngende na bonoya santo venui takikina na kalo bata ki Joshua na bela timakawa o Joshua se sara sile wando na posto na Moses turanga ni untolu liutang na untolu ya lo Joshua ya ndrau ya lo Joshua ya lim sangabulu ya lo Joshua ya tini ya lo Joshua yo Joshua tukuni bango ni rasam la ko tuwana kalo matakau irna Israeli tukuni bango Joshua na lube nuni senga ni bita na nona bono ni masu Joshua the son of Nun did not depart from his temporary pretense na katolo ni level na bono ya satiko kina na benu itakini kalo vela ti makao indo nga na katolo level o Joshua vela ti voru to letulunga chameso pito choni na rei de sona do bato kai tika in a circle of God rei de sona bono la ko kino tisu sartu langa letulungo na matalia nengo tisu chameso pito choni vaka mulendo na ngone leo yamba kitin garua tali da kumi o chameso pito choni roto talanga roto le bola ni bola tam wili kan roto i bola en dotan roto le bola ni tulungo en donga da ni kabani le bola na bela tima ka Moses na bela ti o choni con que barita ki no bona kalone ba takila o choni dondu na bela ti vo ko na reda wili ka talanga na bola i choni ko na lebu na ngona na butikina mon do kila ni do salu ni kalo ave kango o sa tukuna viki mundo ni do salu ni kalo do bolo choni lima kina na na ibol yani o la cosa que na vi batang enteng ni bula bagalo o ngai rida na kai sobra kana kalo viko dona kana tamo kenda ke ventonu mentangan reba na vi kalele bibinaka na bata o man no talabe daki ena vi batang enteng ni bula bagalo ko ngone etiko na kana lesoni talabe daki na no mo matalo to lotu tiki na ngore matalo tu binaka sindo eso lotu da me binaka nga no mbula ni biwa kani batike na kalo ona ngare na kabe binaka na sobrang na kalo no mbula kito na dawiri tungai ki ke dona kata lo binakata me na masulaki au na tiko bolingai ki mo no masulaka so na kabe binakata me na bolai bitana tiki ni pepa bolakina tiki ni pepa na lai masulaki kede ena mbogende indai ni redo mai vanaka na salanga na mbong ini ko vana kama na ka matai wili ka baka lebu no mi bola tambo ni o wili bola tambo na kauko no mu baka mbauta ni kauko no baka mbauta iko no malu malu mutaki buru buru tu no bango ko tsoni ongonga na kauko ndo na rawa buru buru kina no mu ndo baka mbauta. This is the victory that we can overcome the world. It is of faith, and faith comes by hearing by the word. Sangatal nindo na bono embuli kina na baka mbauta na bosunga ni kalo ni lebu no muil bol tambo lebu no bomo kene karua do masu baga lebu ni lebu no masu rere setani rere bagi retaman do masu kati sume ke dismani masu be ka kun mundu kun roi kem to no verre piso tantir bol tambo ya mundu no masu san roi kun verre kene katolu kun da kabata le ndor kada na kalo sambo ko no di bol bol da marro sara no mumbula ena matalo tu da bolevena marrenga no mubio kan botikene kalo kun da kabanda no kada kene kabanga la sari lotu la tu na vital tala se o fala se o bagatawa e o sabisao me o bagayanga takena lo mani lotu kun le ndanda be tunga bolu tu kalau stingin da so mananda ndambe so mo ko na laka le ndo girlali matsere so ni marama turanga youth se Sunday school se o mate bitokani mo bagayanga takena laka ni kalau ya na bakalo ngata takira tamando da na soli wan tamando da na kena isao wana ka mo na takava Leo te tinga o tisu sabola ka tiko ni lesmai. Na sign go ka ke o lika ne batakla. And sa tingo na katini ka bitu ni wasini bola ni batakla. A bakatoka itu kinea. The global conflicts.
Ngono ko na buru-buru sa conflicts. The global conflicts. Asa ito tiyo na ngono ko. Tin ka bitu, tin ka walu, tin ka dio, rasungul rondua, rasungul ko sa utin nila lako. Sawo tin ka bitu na wasi. Ngono ko ka, kami dondo mo tiko kina. Loma ni nona iserra in the presence of God. Tuna te bitu na same tin ka ono. Tikine rua ungai kawana nungu turanga kemuningana nungu kalau nungu binaka buma ibi kemuni tikine cinkan dua tuno ko kemuningani baka takilabi ona salini mbula katali baka indina na marau itu na matamuni. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Oh, itu tadi na marau itu na loma ni baini kalau kemunina kango. Napaka mata utagi kenda ena na isera ona kalau. Dota lebi kenda na sere bomba na matamu. Tukuna wana kalau tolu na kamera kaba biko nimber ni dava na bulo February. Tabuta raw tolu na ka. Ona masu ni ko na kalau na sotabi ko kina. Na sotabi ko waka indina. Tukuna wana kalau. Kun tukuna wana na karo na rawata ngoiko. Tukuna chisu be patemio. Tukuna mai viau na dava meu da kaba. Sara, me dono ko motoka, me dono ko vale, me dono ko business, me utamata butu niao. Kakete gore na sulevi ko nakalo. O bina kata me ulako balangi, kaya mo nina barrongo me balangi. Nung pepa nilo ni bunua, nung business binaka, nung promotion, nung taka binaka. Na sulevi ko nakalo, na singa na inay. Bombotiko, lang ito na sere worship team. Tuna chico buwana kalau na kau ngarep. Tiwana kalau itu lo nak kau ya, nimber ni umas. Nak apa kali lebu cisu? Kai vikima minaka ke do sereka bura-bura ena serekitiko mai lo malangi au sa sereka vira turanga merkere tolu naka merada buta vikima ni monina sotavir ni berni daba na bulo February au sereka tingo turanga ni ubaga mbauti kemani oni kalaundina oni kalaundo rong masu ni kalaundo be sotavi kau baga mbauta tale tinga turanga ni oni do vina kata me ke mami ba kalaunga tataki na lube muni. Ni sotavi raturanga. Ni oni kalonto be sotavi. Ni sotavi pate mio. Na loki mai langi. La serusa na lomba ni gar ni mbulu. Ni se kalonto be sotavi tinga. Me do mai na bongen ta indai. Tolo na kara da buta ni selevi raturanga. Mera ni bakaro ro ta kina na da muni. Na wale usar turanga. No muni sa au sa bakra ni sa ni bakaio. Era na tukuni alo tudoko. Na kau ni na sotavi rekina, na vever ngakina na damuni, ki mami maso na baka binaka, na damuni Yesu Kristo na ibaka mulandina, dauloloma dondonga. Amen. Kita na kami mbia usa tunoti ni tomole ni lilako, wilo bola tambo baka lebu, masu baka lebu, marono mumbula, tunati kubango kana bola lako yani wasi tinkalima tinkandua. O dina kalau na toto pati ki kemoni ni ndo kai ni oni baka bindi bina katake baka gugu kana sabswa ni sa la kala kamana tiko no marra na sabswa ni kalau ana puna na kala kamana kina na kalau kina no mbola kalau ndina na kalau ngo kemoni na biokani tado wana masuk im sakresa kana moni loloma na loloma ichisu na baka vingu ni alo tambu meni mami kete na mbonga ndai ni baka kalau ngata takana puno baka turang ondere dina ni sama kadibi na no moni lumuti Rata mai sala, ni banturia talendua.
Nomuni tamatanganga me kauta na buno ondere. Ewe ke muni na kalo. Wakalo ngataka na be matabu vale. Ni ramai baka iyo me. Kafi baki tiko na tumomuni igena nomuni bosa. Na lomani bono baturangongo. Ira na rani bono baturangondere. Ratuna be sai viti be sai vura. Merabakila. Ni kandi na dingin. Non dalawa na katumba ni nomuni bosa. Kinandele non reo. Wakalo ngataka na be matabu vale. Non re vure nimbula non rekawa. Kena non rabe mataka. Wakalo ngataka na ngale maindao samu. Stavira na bekane ni kalundu be stavi na kalo. Tona lako mai na mulumbulewa. Ira na lako mai na mena. Sora lako tale mai na bei suba. Mai na vivo no mai suba. Ira na bei tiki na ngoi Kristo. Mere lesu tale katokedi. Ena no mani serra na kalo. Wina ka bakalebu na bei tuku ni alo lelebu. Turanga ni alo tambu. Ni wakau kote ki kimami na bei sekondi. Be kimami rongoda tiko na domomani. Kantu sia tiko bei kimami. Na ngau ni salabina ka me kimami lako tiko kena. Na wale utisu na mana ni adamani. O sa sureta na mati valu mai lo malangi. Anglosi ni valu. Mena volutu tiko non rivalu na lubia muni. Mera tiko na nomani nganga. Anglosi tau bing gravi. Mera kakuni lako kina na loma nimbai ni vita magi ni buni da. Mera tiko nga nomani sero na kalo. Baka ndita ki mami tiko na nomani bosa. Bika me waraka tiko na singa. Ni nomani le sumai baka rua na lubi ni kalo. Baka lo ngata na tumbola na media. Na worship team. Ira keda na bi matabu vale ramai onga tiko na non gravi. Na timi ni bi bakaloto taki. Era senga ni onga turanga ratiti wagi tiko. Ke santo na bilawa en rau na kena isau. Na be kalile wera ti waka turanga. Ni bakan rau waka undolu waka milioni takabira merekila. Ni oni kalonto be so mi bakan tontono. Wakalonga tanu rambula na youth. Mera marro itiko na nomoni loma ni bai. Sunday school. Era na tumbo. Me ke mami bandi teki ke mami tiko. Ena nomoni lako na kaloge na loma nomoni sala. Ko kai tiko nomoni tamato Solomon nomoni sala na sala ni binaka. Na sala ni mbula. Kena nomoni lako ke talanga. Na lako ni bakading. Wakalo ngata taka namboge de indai. Ni marro ena ne mami vei sukaki. Marro ki mami loma ni ngau ni sala. Ni lei mode batiki ke mami namboge de indai. Wakan rati ke mami mbula kede ni mataka. Me ke mami nan dua batiki ke mani ene singa ni kuwa. Kena vei ngau na kede nga. Beka kua sarangan ni mundu. Amen. Lulu biko te samu tu biko nana maki stavi kendar na kalo. Como tani se toso, que mundo na toni bem grave, toso ramai na boleada, me bole na dama. Que menino ngone buli sa tiga buna na ndambo botal mandanga. Momo mo mosula kir ngone buli turanga. Singa nindo ele sumo mai namba kingo ke muninga. Be korri buli da barala ke na lu be ke mami, makombo ke mami, ni maro ira. Umbira tu no menendra. Be kuni rawa iro burubura. Kento na kamera ira na nomoni lolo mana kalo. Ira na buli na primary, secondary, ira na tigo na tertiary schools, turanga solbir na buke bakai kuritaki. Mera doba na biba tangen den ni buli. Na koroi na daka bibinaka. Rokobi kina na damuni. Masyo na damuni chisu ni ba ambulantina duontonga. Amen. Ika kun lako boleh mendana yava. Dulu bi ko tu samu san mo isan matao tu bi ko ya daruna namaki. Wakalo ngatai ke muni na kalo. Sule tartiko na ngono goberto na timi ni biwalo taki. Perto barita kana da bana itu butuwa satiko na loma ni manda omengo.